Hadirin muslimin wal muslimat yang dirahmati Allah. Marilah sama-sama geutanyoe memuja dan memuji Allah Subhanahu wa Ta'ala, di mana Allah hingga dengan malam nyoe, hingga dengan saat nyoe, hingga dengan minit dan detik nyoe, Allah Ta'ala masih senantiasa memberikan rahmat, maunah, maghfirah kepada geutanyoe banmandum, khususnya masyarakat yang na dalam gampông nyoe, umumnya masyarakat yang ka berhadir keunoe, dan keseluruhannya adalah para jamaah hadirin wal muslimat, baik yang hadir secara langsung lagée malam nyoe keunoe ataupun yang tidak bisa berhadir dikarenakan ada satu dan lain hal, karena jauh dan lain sebagainya, yang mengikuti ini acara melalui dengan media para sahabat-sahabat geutanyoe. Semoga apapun yang geutanyoe lakukan malam nyoe, ta'allum yang geutanyoe pelajari malam nyoe ala kadar, semoga menjadi bahan untuk mentakfirkan, mengkafarahkan kesalahan-kesalahan geutanyoe pada masa-masa yang lalu, bak watée-watée nyang ka u likot, dikarenakan hudur dalam majelis ilmu walaupun dalam sesaat, itu dapat dikafaratkan, dapat tergantikan duduk dan bermain kelalaian geutanyoe bak tempat yang lain sebanyak 70 saat. Tajak beuet sijeuem, ék dipeuamphon, ék ditôb duek-duek geutanyoe bak warong kupi. Duek-duek geutanyoe bak teumpat nyang hana nilai akhirat. Sebanyak 70 jam geutanyoe duek bak teumpat nyang kon ileumèe, nyang hana geupeugah bah ileumèe, teutapi ngon tajak duek bak teumpat ileumèe sijeuem, geutanyoe neupeumeu'ah lé Allah taduek pat laén 70 jeuem. Maka dari haba nyan, dari kalimat nyang ka lheueh meutuléh lam kitab lagée nyan haba para alim ulama, tareumpok deungon kali-kali geutanyoe ureuëng awam. Nabi berpesan bak geutanyoe, para sahabat neupeuingat bak geutanyoe, maka bak malam nyoe lôn juga lôn peuingat kepada pribadi lôn dan kepada saudara-saudara bandum, mak dan ayah, abang-abang, muslimin wal muslimat. Marhaban ya ibadallah liwasiyati Rasulillah. Selamat datang wahai para hamba Allah. Inong dan agam nyang ka trok neulangkah keunoe. Tujuan dan maksud geutanyoe tajak keunoe hanya saboh, yaitu ingin mendengarkan, melanjutkan, mengamalkan wasiat-wasiat daripada Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di antara wasiat Nabi, Nabi neupeugah, "Bék tapeujiôh gata, hai hamba Allah, umat lôn, daripada teumpat ileumèe leubeh daripada lhée uroe." Dalam masa lhée uroe lhée malam, nyan geutanyoe han jeuet han meusigoe pajoh tajak beuet, ka han treb meusijeuem paih tajak duek bak teumpat ileumèe. Meunyoe teukeudi leubeh daripada lhée uroe, tanyoe hana tatem jak duek bak teumpat membicarakan ilmu agama, bak teumpat zikrullah, bak teumpat seulaweuet, bak teumpat tilawatil Quran dan lain sebagainya, maka Iblih akan direumpok geutanyoe. Keujahatan nyan akan seumaken mudah untuk dikuasai geutanyoe. Pakon han jeuet leubeh bak lhée uroe? Kareuna siuroe simalam 24 jeuem. Óh lheueh nyan tatamah siuroe simalam treuk, tamah 24 jeuem treuk. Dua goe 24, berarti idong 48. Óh lheueh nyan tatamah lom uroe keulhée 24 jeuem treuk, maka troklah 70 jeuem nyang ka lheueh neupeugah lé Nabi, nyang neupeugah lé Rasulullah, bék leubeh tanyoe dari lhée uroe hana toe deungon ileumèe agama. Seumoga keuhadiran geutanyoe malam nyoe keunoe, ubit dan rayeuk nyang ka trok, beuneupeubeureukat lé Allah, Beuneubri keumudahan keupada geutanyoe lé Allah, walaupun lé geutanyoe meunyo tabayang-bayang keudroe teuh. Kalau kita mau jujur, geutanyoe han tatem peugét droe seulalu dalam pengkhianatan. Geutanyoe ingin keluar daripada kebiasaan kemunafikan, taakui keudroe hana payah dipaksa lé gob. Memang siang dan malam 24 jam nyang tanyoe lewati dalam dunia nyoe, kita lebih banyak melakukan kesalahan dibandingkan dengan kebaikan. Dalam masa 24 jam, hana 15 minit geutanyoe tabeuet Quran. Hék, leulah, susah, hana watée, macam lah. Padahal geutanyoe tateupeue droe teuh, kita adalah makhluk yang sudah dipastikan vonis mati oleh Allah. "Iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun." Meunyo ka trok jatah maté, meunyo ka trok jatah geutanyoe dalam catatan malaikat Malik Maut, lé malaikat hana geupeusingoh, hana geupeulusa, hana geupeusiat treuk, pasti geutanyoe akan tawoe bak Allah. Tapi nyang lucu, nyang gura dalam udeb tanyoe, tateupeue droe teuh, ka lheueh geuvonis maté lé Allah, cuman tinggai tapreh sagai pajan trok watée, tanyoe mantong lalée lagée biasa. Hana watée teuh. Meunyo tajak bak majlis taklim, 15 minit, 20 minit nyan hék bak taduek. Susah taju badan teuh. Meunyo jak bak seumayang jamaah. Untuk jak u masjid nyan kuweuet teuh. Geutanyoe uroe ngon malam taduek bak keudè kupi nyan meubloe-bloe jeuem. Hana kuweuet-kuweuet teuh. Tapi meunyo jak bak pakat meuratéb bak Samadiyah, nyan hana watée teuh. Sibuk. Nyan beutateupeue lé geutanyoe. Na teupeue peureulée beutateupeue, Nabi ka lheueh neupeugah. Apabila Allah Ta'ala telah marah kepada salah seorang hamba, baik laki dan perempuan, "Idza abghadallah ala ibadih, fasytaghilu bi amali dunya mahdha." Meunyo Allah ka hana mé geu-eu lé geutanyoe, artinya tanyoe na dalam dunia nyoe tapi geupeusiap lé Allah Ta'ala keu calon ureuëng ceulaka. Naudzubillah min dzalik. Tanyoe sehat lagée biasa. Hana jantongan, hana stroke, hana darah mameh, hana kolesterol, hana asam urat. Teutapi lé geutanyoe hana tareumpok seumiké mubacut pih keu akhirat. Nyang sibok geutanyoe uroe ngon malam ngon masalah piasan donya. Geutanyoe uroe ngon malam sibok deungon takumpulkan sesuatu yang memang itu akan segera hilang. Dunia tidak akan pernah abadi. Kita mencari sesuatu yang tidak pernah pasti. Itulah geutanyoe manusia. Bodoh geutanyoe deungon kehidupan droe teuh. Meunyoe geutanyoe malam nyoe taneuk jaweueb, lôn nyoe ureuëng gét peue brok lé. Bék peugah-peugah keu gob, keu droe teuh. Aneuëk lôn gét peue hana gét. Keuluwarga lôn béreh peue hana béreh. Masyarakat lôn gét peue hana gét. Beutôi peue hana beutôi. Dalam rahmat Allah Ta'ala ataupun kon, Nabi ka lheueh neujaweueb uroe jih. Nyoe keuh nyoe tujuan tapeugét maulid. Nyoe keuh nyoe tujuan tapeugét acara tabligh. Nyoe keuh nyoe tujuan tapeugét lé geutanyoe acara ceramah ataupun pidato deungon bahasa tanyoe. Peue tujuan? Kita ingin membicarakan apa saja yang pernah disampaikan oleh Rasulullah, walaupun kita bukan ahli dengan membicarakan masalahnya, tetapi geutanyoe tacoba semampu yang bisa geutanyoe bisa berbicara dan bisa geutanyoe pahami. Meunyoe nyan pertanyaan Nabi neubri jawaban, gét ngon hana gét pulang bak gata. Silahkan kalon di ateueh droe keudroe gata. Silahkan kalon di ateueh keuluwarga gata. Silahkan kalon lé gata keupada ahli dan masyarakat gata. Sebagaimana bak jameun dilée Rasulullah pernah neumeuduek-duek bak saboh watée deungon Saidina Ali karamallahu wajhah ngon meulintée. Bak saboh watée Nabi neupeugah haba deungon Saidina Ali. Nabi neuteumanyong bak Saidina Ali, "Wahai Ali, beutateupeue lé gata nyang bahwa nyoe ukeue nyoe beda deungon keujadian tanyoe uroe nyoe. Nyang ingin lôn teumanyong bak gata, wahai Ali, apa sikapmu, bagaimana kelakuanmu, apa yang akan engkau lakukan, dan bagaimana engkau mengambil kesimpulan kalau seandainya telah tiba di hadapanmu, meunyoe gata panyang umu geubri lé Allah, ikeue gata nyoe, wahai Ali, ikeue geutanyoe nyoe, wahai Ali, geutanyoe akan berhadapan dengan masalah yang cukup besar, dan inilah yang paling aku takuti terhadap umat-umat lôn." Peue teuma tanyong ya Rasulullah, meunoe wali, akan terjadi dalam kalangan masyarakat singoh, akan terjadi bak akhé donya singoh, apabila manusia ka gata kalon sibuk dengan harta, mereka menghalalkan segala cara, mereka tidak lagi peduli antara halal dan haram juga riba. Yang penting mereka mendapati uang. Demi kemewahan dunia, demi kesenangan duniawi, mereka berani menjualkan agama dan bahkan mereka tidak segan-segan untuk menghancurkan antar sesama mereka. Padahal mereka beriman, padahal mereka sembahyang, padahal mereka selalu saja berbuat kebaikan. Tetapi bila berhadapan dengan masalah harta, mereka akan menghalalkan segala cara. Kiban sikap gata singoh? Watée takalon lé gata na ureuëng dalam donya nyoe, ijih uroe malam hana jiseumiké lé sapeue, apapun akan dia lakukan demi uang, apapun akan dia lakukan demi harta, apapun akan dia lakukan demi pangkat dan jabatan, dia tidak mau ambil peduli dengan masalah janjinya dengan Allah bak uroe kiamat. Kiban jawaban gata Ali? Nan teupeue geujaweueb lé Saidina Ali, "Ya Rasul, naudzubillah min dzalik. Lôn meudoa bék trok lôn bak watée nyan, karena lôn hana mampu untuk lôn hadapi bak lôn kira keudroe. Tetapi ya Rasulullah, kalau seandainya saya ini berhadapan dengan masalah yang droeneuh peugah, yang droeneuh peugah nyan akan trok ya Rasulullah, tapi lôn meudoa bék lôn rumpok kalon. Andai kata Allah Taala neupeupanyang umu lôn trok bak watée nyan, maka lôn uroe nyoe lôn bri jawaban. Kalau memang manusia sudah demikian, saya lebih memilih Allah dan Rasul-Nya." Nan teupeue geujaweueb lé Saidina Ali? Meunyoe lagée nyan keujadian ya Rasulullah, péng simpan pinjam ka ijak intat bak pintoe rot. Ka nyoe nyang teungoh tahadapi tanyoe kan? Ha. Péng riba ka trok ijak intat lam gampông. Meunyoe lam kawan geutanyoe na Saidina Ali, neutham han kadang hai neutham. Tapatéh pih dalam teuntée han tapatéh. Tapi Saidina Ali neujaweueb, "Ya Rasulullah, meunyoe memang ka trok watée lagée nyan macam, saya memilih, lebih memilih Allah dan Rasul-Nya." Peue teuma makna? Daripada jawaban Saidina Ali leubeh neupiléh Allah ngon Rasul, saya lebih menjaga apa yang diperintahkan oleh Allah dan apa yang telah engkau wasiatkan, wahai Rasulullah. Saidina Ali meninggai syahid neuwoe bak Allah dengan sebab dibunuh, dipoh lé ureuëng, lé manusia yang mengkhianati Islam, lé manusia yang mengkhianati agama, lé kaum munafik yang memang jihnyan tidak kepingin agama nyoe berkembang. Maka inoe keu geutanyoe, keu geutanyoe uroe nyoe Nabi neupeugah, apabila Allah sudah tidak sayang lagi kepada salah seorang hamba, maka Allah akan geupeumudah urusan keu hamba nyan ngon masalah dunia saja-saja. Allah akan membimbangkan mereka, kata Rasulullah. Alamat orang-orang yang celaka, siang dan malam dia hanya percaya dengan masalah dunia. Meunyoe pakat peugah péng, nyan teungoh malam jeuet pakat, han beungéh. Meunyoe pakat peugah masalah biaya udeb, meunyoe na péng tamong, lam teungeut jeuet pugoe, hana peue-peue. Tapi meunyoe pakat ibadat, hana urusan ngon jih. Bang, meunyoe lagée nyoe ka neucok keusimpulan, Nabi ka lheueh geupeugah, "Iza abghadallah," Allah telah marah kepada kita. Meunyoe tanyoe ka susah ngon biaya udeb, tanyoe ka susah ngon masalah nyang na dalam dunia nyoe. Taneuk plueng bak susah hana mungkin, ku memang dunia nyoe teumpat susah. Hana mungkin lé geutanyoe bisa lari daripada masalah keususahan dunia. Pakon ék susah? Karena iman teuka reuloh. Pakon ék susah? Karena lé geutanyoe nyang neuyue lé Allah Taala ka takeubah. Meunyoe malam nyoe geutanyoe sepakat keumbali, ngon beureukat taperingati Maulid Nabi Muhammad, ngon beureukat tasantun aneuk yatim tanyoe ala kadar, ngon beureukat takhanduri Maulid bunoe ala kadar, dengan beureukat rasa cinta geutanyoe kepada Rasulullah, walaupun kita belum termasuk orang-orang yang setiap saat berbuat Islam. Tanyoe takui droe teuh tasalah, Tanyoe le that mantong keujanggalan-keujanggalan nyang tanyoe peubuet. Le that salah mantong nyang ka geutanyoe lakukan, nyang ka lheueh tanyoe lakukan. Maka, hai syedara meutuwah, meunyoe memang malam nyoe tanyoe tapeugét maulid nyoe, beutôi-beutôi rasa cinta keu Rasulullah, walaupun lé geutanyoe han tameutangieng wajah Nabi Muhammad, teutapi paleng tidak geutanyoe malam nyoe ala kadar ka lheueh tadeungoe seulaweuet bunoe nyang dalam seulaweuet nyan gambaran-gambaran kecil daripada kebiasaan Rasulullah ka lheueh tergambarkan di dalam nada-nada selawat. Na meuri meulaén di tanyoe até tadeungoe seulaweuet, barangkapeue seulaweuet. Na meuri lé geutanyoe tabayang-bayang apa yang akan kita rasakan kalau seandainya kita boleh bertanya bak malam nyoe, teukeudi mak, teukeudi bang, teukeudi syedara-syedara meutuwah, malam nyoe, nyoe teukeudi, teukeudi teungoh taduek-duek lagée nyoe teungoh dalam acara, tiba-tiba neutamong Rasulullah lam lampôh meunasah geutanyoe. Neubeudôh Nabi neujak keunoe. Neudong Nabi ngieng ateueh geutanyoe. Tanyoe tateupeue nyan Rasulullah yang ingin kita tanyakan. Meunyoe tanyoe meurumpok dengan Rasulullah, apa yang akan kita mohon, apa yang akan kita minta, peue teuma nyang tanyoe neuk peugah bak Rasulullah? Kalau seandainya kita diberikan kesempatan oleh Allah untuk meurumpok dengan Nabi Muhammad, peue teuma nyang keuneuk lakée bak Nabi? Nyoe neuci jaweueb ngon até cut bak droe keudroe mantong. Meunyoe neutanyong bak lôn, "Droe Nabi ya, meunyoe meurumpok ngon Nabi, peue teuma neupeugah?" Saya tidak berani mengucap apa-apa. Hana beutôi. Ngon Rasulullah lôn jak lôn meurumpok, meunyoe neuteupeue. Nyoe lôn paksa-paksa droe. Adak sakét, adak leumoh, adak ulat, adak ulén. Lôn keuneuk jak peugah bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn bék neucap sebagai ureuëng nyang khianati agama droe." Nyoe keuh nyoe lôn jak. "Ya Rasulullah, lôn lakée meu'ah, lôn banyak salah. Tetapi ya Rasulullah, saya membutuhkan pertolonganmu mulai di dunia sampai dengan uroe kiamat. Neutueng lôn keu umat droe." Ka jeuet lagée nyan tapeugah, "Hai mak, hai bang, hai kakak bandum, hai cut bang, hai bapak," ék ka jeuet peugah nyan bak Nabi. Ék ka jeuet peugah, suboh bunoe gohlom. Ék ka jeuet peugah, saat nyoe meugreb ban lheueh tamupat. Ék ka jeuet peugah, saat nyoe luho ban lheueh tateunak gob. Ék ka jeuet peugah, saat nyoe meugreb tanyoe ban lheueh takuweuh aneuk yatim. Bunoe asa geutanyoe na takuweuh ureuëng gasien. Tajak bak Nabi nyan tajak peugah, pat tapeuduek muka teuh. Tacok jaroe tanyoe tajok bak Rasulullah. Adakah Rasulullah geuteurimong jaroe geutanyoe nyoe? Pakon han geuteurimong nama? Jaroe geutanyoe peunoh deungon desya. Seberapa banyak desya yang telah dilakukan oleh tangan nyoe? Babah tanyoe le that desya. Padum ribée droe ureuëng ka taupat deungon lidah geutanyoe. Adakah kita sudah memohon maaf? Ka lheueh tataubat, ka lheueh talakée amphon bak Allah, ka lheueh talakée meu'ah bak ureuëng nyang geutanyoe peubuet salah. Gohlom, meunyoe gohlom, jangan coba-coba berhadapan dengan Rasulullah. Pakon, cit han geupeurumpok lé Allah tanyoe deungon Nabi Muhammad. Karena Nabi ka lheueh neupeugah, peue neupeugah lé Nabi, "Man taraka sholati amidan faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah." Beurangkasoe mantong gata adak tapeugah droe Islam, adak lé gata tapeugét macam-macam kebaikan. Tapi meunyoe roh gata ureuëng nyang hana seumayang limong watée, siapa saja yang berani meninggalkan salat lima waktu, faqad bari'a zimmah Muhammad yaumal qiyamah. Saya tidak bertanggung jawab bagi ureuëng nyang hana seumayang limong watée. Nyang ka na talôn peugah. Dalam hadis Rasulullah peugah, Nabi geupeuingat geutanyoe bandum, maka kepada aneuk-aneuk muda, aneuk dara beurangkasoe lah geutanyoe nyoe nyang tapeugah droe umat Nabi Muhammad, nyang tapeugét maulud malam nyoe. Nabi neupeuingat geutanyoe sadar diri. Nyoe lheueh tapeugah nyoe beuna keusimpulan bék na lé keujadian-keujadian aneh bak geutanyoe nyoe. Bak soe taneuk harab, lam putra taneuk peugah, teuma ka abéh bahasa teuh. Lôn pribadi uroe nyoe hana lôn teupeue peugah lé. Andai kata lôn neuk peugah nyang laén daripada nyang biasa tapeugah, saya merasa keupeue tajak peugah peue laén nyang memang ata nyang inti peureulée talakukan, gohlom tanyoe lakukan. Dakwah na uroe-uroe malam, rata sagoe, rata simpang na dakwah, teutapi bak geutanyoe nyoe gohlom na perubahan. Nabi neukheun, beurangkasoe mantong nyang hana seumayang limong watée, maté tanyoe tinggai seumayang. Donya akhirat, Rasulullah hana geutanggong jaweueb teuhadab geutanyoe. Artinya Nabi han meurumpok ngon geutanyoe singoh. Oleh nyan neupeugah lé Nabi, Peue neupeugah lé Rasulullah, "Al-muslim man salama ikhwanuhu 'alal niza'i bilisani wa bil fi'li." Ureuëng Islam han akan geutem ilanya ngon sesama Islam, geutanyoe han akan tatem sakiti teman-teman geutanyoe, sahabat geutanyoe, saudara tanyoe, keluarga geutanyoe. Siapa pun yang namanya ureuëng Islam dalam perkataan Rasulullah, ureuëng Islam nyang beutôi, ureuëng Islam nyang udeb gobnyan hana meuilanya gob. Ureuëng Islam nyang beutôi, udeb gobnyan hana teusakiti peurasaan ureuëng laén. Watée geupeugah haba han beungéh gob, watée geucok, watée geulakukan satu perbuatan han teuzalimi ureuëng laén. Geutanyoe pakriban? Geutanyoe sabe tapeugah haba, sabe-sabe jeuet keu masalah teuk. Geutanyoe sabe-sabe tapeugah haba, tameuayang-ayang, tameucakra-cakra, sabe-sabe malée gob ngon lidah geutanyoe. Weueh até gob. Tanyoe meunyoe lagée nyan akai teuh, Islam bak geutanyoe dipertanyakan. Meunyoe mantong na Rasulullah, tajak pareksa droe Nabi neupeugah, gata nyan mantong bermasalah. Makin meumasalah keuneuk tingkat maksud nyan salah, meumasalah. Karena na jameun na ureuëng jak bak Rasulullah. Na sidroe ureuëng geujak meungadu bak Nabi nan teupeue geujak peugah, "Ya Rasulullah, na salah sidroe ureuëng gampông lôn, ureuëng tinggai di dalam gampông kamoe, lé ureuëng inong nyan, gobnyan ureuëng inong, gobnyan ahli ibadat, tieb uroe gobnyan geupuasa, tieb malam kamoe kalon gobnyan geubeuet Quran, dan gobnyan geuseumbahyang sunat. Bagaimana balasan Allah Taala kepada ureuëng inong nyan nyang lé gobnyan geupeubuet ibadat uroe ngon malam, meunyoe uroe geupuasa, meunyoe malam geuibadat? Geuibadat-ibadat peulaén, uroe gobnyan pasti geupuasa." Neujaweueb lé Nabi, "Alangkah bahagianya dia, berarti dia itu adalah ahli syurga." Dudoe neukheun lé ureuëng peugah nyoe, "Ya Rasulullah, tapi na masalah bacut." "Peue masalah?" "Lidah gobnyan, ya Rasulullah, selalu saja menyakiti jirannya. Hana uroe, hana malam, hana masa nyang óh watée gobnyan peugah haba nyang hana malée gob. Lidah gobnyan hana teujaga, ya Rasulullah. Gobnyan gadoh geumumpat, gobnyan tukang fitnah, tapi gobnyan ahli ibadah." Peue geujaweueb lé Rasulullah? "Celakalah dia, mulai sekarang sampai dengan hari kiamat. Dan nanti pada hari kiamat, dia akan abadi dalam neraka." Udah neupeugah. Meunyoe lagée nyoe keujadian, peue tapeugah? Ahli ibadah uroe malam gobnyan geuibadat, ahli ibadah gobnyan uroe malam geubeuet Quran dan lain sebagainya, tapi karena lidah gadoh peugah hana beureh gob. Geutanyoe uroe malam gadoh jaga masalah gob, tidak pernah melihat kesalahan sendiri, hana pernah tanyoe talakée Allah. Nabi neupeugah, meunyoe lagée nyan akai, adak beujai that ibadat, hana yum donya dan akhirat, bahkan uroe kiamat jih nyan akan jeuet keu asoe nuraka. Nyoe nyang tapeugah nyoe teungku wasiet Rasulullah. Makna wasiet Nabi beu hadis Nabi, Nabi neupeuingat geutanyoe. Maka wahai muslimin wal muslimat, semoga geutanyoe bék teumasok ureuëng nyang menghalalkan segala cara. Meunyoe memang ka meuribrat that lalée ngon donya, meunyoe memang lé geutanyoe takira-kira droe teuh le takubak, le tapakée umu, le tapakée harta, le tapakée jatah udeb lam donya nyoe untuk donya nyang ka keu likot. Dari malam nyoe tacok keusimpulan keudeh, ka seb tapicrok donya nyan, ka seb tameuseunang-seunang dalam dunia. Coba lakukan perubahan yang lebih bermanfaat untuk akhirat geutanyoe. Kon han jeuet mita péng. Meunyoe han jeuet mita péng, ngon peue tasanton aneuk yatim lagée malam nyoe. Dan kon-kon nyoe mantong nyang payah tapeubuet. Kon-kon nyoe mantong masalah. Singoh beungoh aneuk yatim nyoe ka jeuet lah na tajok breueh sapoe sak sapoe. Itheun takadang padum meudua lhée uroe ataupun takheun itheun meusigoe minggu. Ipajoh bacut-bacut di rumoh. Na miet makan bacut ka jeuet, man buleuen peue pat icok ya aneuk meutuwah nyoe. Peue geusanton aneuk yatim nyan óh watée buleuen Maulud tok, sithon sigoe tasanton, ataupun watée uroe raya tok, man uroe-uroe laén bagi, sedangkan mereka tidak pernah berhenti untuk meminta. Artinya perasaan awaknyan sabe peureulée dan iji hana teupat peugah. Meunyoe hana tamita péng, pat tacok untuk tapeulaku ata-ata lagée nyoe. Péng tamita, tapi untuk tabela agama Allah. Karena tamong dalam Islam, tamong dalam syurga teungku le cara. Tapi beutôi ileumèe teuh. Ureuëng kaya geutamong syurga deungon harta, lé raja geuteurimong, lé para peumimpin geutamong syurga deungon amanah nyang ka lheueh geujok lé Allah, deungon keukuasaan, keukuatan nyang na bak geuhnyan, lé ureuëng malém geutamong syeuruga deungon iéleumé nyang ka lheueh geukeubah lé Allah Taala bak geuhnyan, lé tanyoe ureuëng gasien nyang hana sapeue na, malém teuh hana, kaya teuh pih tan, pimpinan tanyoe pih kon, nyan tanyoe ureuëng biasa-biasa, tanyoe tatamong syeuruga deungon beusabar keupada apa nyang telah diberikan oleh Allah Taala. Hadirin muslimin, ureuëng chik ulôn tuan banmandum nyang dirahmati Allah, lôn beuterima kasih banyak bak malam nyoe keupada mandum para peurangkat gampông nyoe, Teungku Keuchik, Teungku Imum, Tuha Peuet, Tuha Lapan, dan mandum para tokoh-tokoh masyarakat, tokoh-tokoh keucamatan, para dermawan, para donatur, para simpatisan nyang ka lé geutanyoe malam nyoe tacok keusimpulan untuk tapeugét acara nyoe. Acara nyang paleng besar nyang tanyoe lakukan adalah bukan menyambut malam hari Lebaran. Acara nyang paleng rayeuk adalah kan menyambut malam dua uroe raya ataupun malam-malam nyang laén. Malam terbesar, artinya malam nyang paleng beureukat, malam nyang paleng indah, pahala nyang berlimpah geujok lé Allah. Ngon sabab lé geutanyoe tapeumulia uroe lahé Nabi Muhammad. Pakon meunan, andai kata Nabi hana lahé, sapeue malam hana lé bak geutanyoe, sapeue uroe pih hana bak geutanyoe, geutanyoe udeb bagaikan udeb nyang tidak pernah bertuan, udeb nyang tidak pernah tarasakan ada kehidupan. Tapi ngon sabab lahé Nabi Muhammad, ngon tapeugét peringati acara lagée-lagée nyoe, inilah hal yang terindah yang bisa geutanyoe lakukan. Semoga dengan berkat tasambot uroe lahé Nabi Muhammad, ngon na rasa mahabbah tanyoe keupada Nabi, tanyoe ka lheueh tabuktikan ala kadar, nyang geuketuai oleh ketua pemuda, nyang geubantu oleh para remaja-remaja, aneuk-aneuk muda nyang na dalam gampông. Ini adalah sedikit daripada bukti kasih sayang cinta tanyoe kepada Rasulullah. Bak kali nyoe lé geutanyoe, mandum tanyoe na harta teubacut sagoe, tapi takeubah harta nyan hana tapakék ho laén, hanya untuk taneuk peumulia uroe lahé Nabi. Nyang sayang geuh bak malam nyoe toe. Bak bunoe uroe mantong. Padahai mulod di sampéng gampông tanyoe singoh na lom nyang hayeue kan. Tanyoe meunyo tadeungoe na mulod di gampông laén, ubé mampu beudah jak jok barangkapeue. Peue jak jok mulod tanyoe, harta tanyoe gampông gob, peumulia uroe lahé Nabi walaupun 50 ribée rupiah. Neukalon pat na ureuëng nyang peugét maulid nyan neuteupeue lé droeneuh, nyan bék neujak pajoh bu toe. Ka meugah na mulod di gampông gob, main plastik bibir raya. Oh, biasa bagi ayat kuat bu gob. Pasukan-pasukan kusoh tabak tu. Kan hanjeuet Teungku, memang ureuëng nyan sikalon khanduri keu geutanyoe. Geutanyoe tajak pajoh memang geubri pahala cit lé Allah. Karena nyan raseuki nyang haleue nyang tajak pajoh, geubri pahala lé Allah. Teutapi nyang taneuk peugah, taci amalkan hadis Nabi bacut. Ka ék taamal brat-brat that bacut-bacut. Kiban Nabi neupeugah, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min nafsihi wa malihi wa walidihi wa waladihi wan nasi ajmain." Hana meuiman gata keu lôn, wahai manusia. Wahai umat lôn, gata tapeugah droe tameuiman keu lôn, teutapi iman nyang na bak gata nyan hana sempurna. Meunyoe gata mantong tasayang keu nyawöng gata dibandingkan deungon lôn, meunyoe gata leubeh tapiléh nyawöng deungon lôn, meunyoe gata leubeh tasayang keu hareuta daripada lôn, meunyoe gata leubeh tasayang keu aneuk gata daripada lôn, meunyoe gata leubeh tasayang keu ma gata daripada lôn, meunyoe gata leubeh tasayang keupada syedara gata daripada lôn, la yu'minu ahadukum, hana sempurna iman gata. Nyang keujeuet ureuëng meunyoe geukeubah péng kon untuk geuneuk sayang keu Rasulullah, pakon geukeubah péng? Geuneuk meuseudeukah, meuseudeukah keubah ju. Pakon geukeubah péng? Keuneuk peugét rumoh aneuk yatim, keuneuk peugét rumoh ureuëng gasien, keuneuk meuseudeukah keu pulan, keuneuk meuseudeukah keu pulen. Nyan Teungku keubah péng nyan karena cinta kepada Nabi. Peue makna? Makna jih geutanyoe akan talakukan deungon harta nyan, nyang penting Nabi beuseunang. Sabab meunyoe mantong na Rasulullah lagée geupeurintahkan bak Abu Hurairah untuk geuyue jak kuteb sumbangan dalam masyarakat Madinah, Rasulullah na neulantik Abu Hurairah sebagai menteri sosial Nabi. Soe menteri sosial Rasulullah? Pengutip sedekah siang dan malam di kota Madinah, antara lain adalah Abu Hurairah. Abu Hurairah tugaih jak peusapat makanan rata junub, rata ureuëng jak lakée, karena Nabi yue. Keu soe neupeugah lé Rasulullah, neuyue mita nyan, neuyue jok keupada sahabat-sahabat nyang hana makanan. Neuyue jok keupada aneuk yatim nyang ayah jih ka syahid dalam peperangan. Nyan ata neuyue, ata neuyue lé Nabi. Meunyoe tanyoe beutôi tasayang keu Nabi, demi untuk Rasulullah, demi tacinta keu Rasulullah, maka korbankan apa yang kita miliki. Uroe nyoe Teungku, agama dipeureulée geutanyoe. Ha, panitia di panggong bèk karu that. Ilôn nyoe pun kapah that ulèe. Hana sehat ku sabab nyoe bèk hana ndreuk, bèk hana kathèe tu, putreun ku nyang tu bawa. Ha, nyoe lôn jak teupaksa, mupaksa badan. Ha, jadi meunyoe teukeudi ceng-cong-ceng-cong that hana man peurasaan. Nyoe bak lôn peuteun-peuteun, bak lôn peuteun-peuteun lôn duek ikeue droe, han lôn jak hana mangat. Teukeudi mangat ngon droe, hana mangat ngon manyak cék-cék nyang bansa nyoe tamuman jaroe. Bermacam-macam masalah sajan teuh. Maka watèe tanyoe nyang singkat, leubeh-leubeh bunoe na lôn deungoe. Malam nyoe tanyoe na sesi tanya jawab. Kiban cara teuma biya tanya jawab nyan? Panitia mungkin ka lheueh geuseudiakan cara, neutuléh bak keureutah ataupun neu-WA bak nomor panitia ataupun neu-WA keunoe bak HP nyoe pih jeuet, bak alamat nyoe treuk na admin nyang baca. Meunyoe neuneuk teumanyong inoe langsong, inoe tanyoe putra tanyong hai tanyong bah nyang bah droe teuh. Bah ileumèe nyang meunyangkot deungon ileumèe fardhu ain. Ileumèe fiqah, ileumèe tasawuf, ileumèe tauhid, ataupun ileumèe nyang geulakab deungon uroe nyoe deungon nama tastafi. Tastafi nyan kon ileumèe barô. Tastafi nyan istilah daripada tasawuf, tauhid, dan fiqah. Ha, meunyoe teukeudi na persoalan ataupun na nyang teumanyong masalah bah ileumèe nyang meunyangkot deungon ileumèe fardhu ain ataupun ileumèe nyang gaéb, neutuléh bak keureutah, neucok keureutah, neujok panitia, panitia geupeuduek keunoe. Tameudoa beuseuhat, beujeuet tajaweueb, insya Allah Taala akan tabri jawaban ubé-bé siwatèe. Andai kata treuk mantong na peutanyaan, teulalu le meuteuk peutanyaan, hana abéh tajaweueb, na gurèe laén nyang akan meujaweueb, na gurèe tanyoe nyang akan geujaweueb. Nyang taneuk peugah, le that peureulèe watèe nyang mantong lé geutanyoe. Maka nibak malam nyoe, tagunakan watèe tanyoe bacut saboh untuk tapeuaman, teungeut-teungeut, hék-hék, badan sakét, leulah cit ka tarasa nyan tanyoe. Leubeh-leubeh lagèe lôn deungoe bunoe panitia nunda, ka dua uroe dua malam meujaga, bak jaga-jaga tenda. Ha, bak ipeuteuk tenda, bak jak lhab nyoe bunoe kon ujeuen ubé raya macam-macam tu. Hék, tapi itu tidak terasa. Kenapa? Kita membuktikan rasa cinta kepada Rasulullah. Cuma nyang jeuet keu masalah, sembahyang le hana. Keu Nabi ku cinta, bak lheueh bak glöng tenda, ata bunoe hana meurumpok. Ladôm, tapi ka lheueh geupeugah keu kata that tu. Bèk that ka bèk meunan, meunan peugah dah peugah, bèk ulo-ulo, ha? Ha, putra ulo-ulo droe teuh. Ha, geutanyoe bunoe tapeuseunang Nabi, nyoe tapeuseunang Rasulullah. Tapi bak sagoe nyang laén tanyoe tapeusah Rasulullah. Di Nabi ka lheueh neupeugah, "Nyoe hana ka khanduri mulod lôn, hana kuancam droe keuh. Teutapi nyan bukti cinta droe keuh keu lôn. Tapi meunyoe hana ka seumayang, lôn han meurumpok ngon droe keuh hai manusia." Maka nyoe bèk lé tinggai-tinggai seumayang. Hék teungku bak tapeubuet. Hék bak talakukan ata nyan, bak tapeusapat ureueng, bak tapeusapat dan macam tu. Tapi demi cinta tanyoe keu Rasulullah, ka lheueh tabuktikan. Semoga Allah Taala neuteurimong keubaikan nyang tanyoe lakukan. Ya Rasulullah, terimalah kami sebagai umat-Mu, ya Rasul. Ya Rasulullah, neutueng kamoe, ya Rasulullah. Ha, ya Rasulullah, neuteurimong kamoe nyoe. Walaupun kamoe nyoe umat-umat nyang udeb bak akhé masa nyoe, bermacam kesalahan, kejahatan nyang ka lheueh kamoe lakukan. Ya Rasulullah, kamoe nyoe manusia nyang awam, umat Droeneuh, ya Rasulullah. Neubantu kamoe, ya Rasulullah. Ya Allah, neupeuamphon desya kamoe, wahai malaikat, neucatat kamoe nyoe siat adalah orang yang beriman kepada Allah dan kepada orang yang beriman kepada Nabi Muhammad dan akan melanjutkan perjuangan Nabi walaupun semampu yang tanyoe lakukan. Agama uroe nyoe, neupeugah Nabi, "Meunyoe gata tasayang keu lôn, hareuta gata tajok keu agama." Nabi hana lé, tapi agama mantong. Aneuk tanyoe na, aneuk tanyoe uroe nyoe dipeureulée lé agama. Kiban cara cok aneuk keu agama, cok aneuk jak meurunoe ileumèe sampoe jeuet. Bèk roh aneuk tanyoe ureueng reuloh agama singoh. Inong ngon agam bèk roh tanyoe ureueng nyang peuhanco agama Allah. Meunyoe hana tajak beuet syariat nyan uroe malam talawan. Syariat Islam tanyoe lah orang yang merusaknya. Oleh nyan tanyoe na mak na ayah teuh. Mak dan ayah tanyoe nyan meunyoe geulakée lé Rasulullah, Ék tatem bi lé geutanyoe. Makna jih peue? Ma tanyoe, yah tanyoe nyan. Soe leubeh meuhai mak ngon yah dibanding ngon Nabi? Leubeh meuhai Rasulullah dibandingkan dengan ureuëng syik jih. Arti jih meunoe, di saat geutanyoe taneuk peubuet agama, Nabi nyang yub, ata nyan ka meuteuntée nyoe, mak ngon yah tanyoe hana setuju. Nyan han geubi lé geutanyoe ikuti keinginan ureuëng syik. Tanyoe taneuk jak beuet. Tanyoe taneuk peubuet keubaikan. Ureuëng syik tanyoe geuh hana jalan, hana seujalan pikeran. Tetapi nyang geuyue lakukan, pilihlah nyang leubeh seulamat geutanyoe. Taniet bak Allah, taniet tameulakée bak Allah. Seumoga keubaikan nyang tanyoe lakukan beuneupeugöt juga ureuëng syik tanyoe lé Allah. Meunanlah kira-kira. Maka, nibak malam nyoe, sekali lagi saya berterima kasih kepada mandum para pemuda, kepada mandum para donatur, para simpatisan, baik nyang na di gampông ataupun di luwa gampông, dan khususnya masyarakat gampông nyoe nyang ka neumeutreun-treun péng, nyang ka neumeuripée-ripée péng, nyang ka neumeupakat-pakat, nyang ka lheueh neuduek rapat i beulasah untuk neumeupeugah-peugah keu masalah khanduri kali nyoe. Nyan buet nyang droeneuh peubuet nyan untuk maulud kali nyoe, walaupun ipeugah lé ureuëng hanjeuet maulud, hanjeuet pulan, hanjeuet pulen, lé awak peugah nyan nyang kubé buet jih tidak sepakat Muhammad itu terlahirkan ke dunia. Hana kuah jih. Nyang paih Nabi Muhammad bék lahé. Nyang ka jeuet itôb-tôb bék na maulud. Peugadôh-peugadôh. Meunyoe maulud ka hana lé reuloh seumandum. Meunyoe maulid hana tapeugét lé, hana lé acara meunoe-meunoe. Malam baroe na santunan yatim di panggong. Hana, malam baroe sa pita. Beuli nyang ka u likot pih hana. Inan di gampông nyoe nyang tiga padum geuh na santunan yatim. Tiga. Pajan? Meurukon-meurukon na? Itu meuji. Kai gampông lam kutanyong pun buah itu meuji. Inoe gampông. Até mulod, até pajan lom, até uroe raya. Hana, uroe raya hana. Berarti até mulod teuka. Ha, berarti, hai, ka jeuet cit. Paling kureueng meunoe lah. Ha, meuhi ureueng Islam deh malam nyoe. Maka hana hi malam laén. Mam nyang hana dekat, nyang hana tasanton yatim hana hi. Islam tapeugah nyoe, tapi tanyoe ureueng khianat Islam. Soe peugah? Allah peugah. Nyoe keuh nyoe tujuan tapeugah maulid nyoe ngat deuh ata nyoe. Meunyoe teukeudi hana maulid, hana acara nyoe, hana tapeugah pengajian nyoe. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Pengkhianat dalam Islam, orang yang mendustakan agama, yang pertama ureueng nyang yad'ul yatim, nyang geutiek-tiek boh hana yatim udeb jih inan keudroe jih ngon mai, deuk-deuk troe hom inan. Óh lheueh nyan wala yahudduna ala ta'amil miskin. Nyang mendustakan agama ureueng nyang tem nonton deuk ureueng gasien. Geutanyoe watée na acara-acara lam gampông, khanduri-khanduri lam gampông, na acara pesta lam gampông, memang undangan nyang meulasa. Ureueng nyang biet-biet gasien nyang hana sapeue na, hana geujak bak khanduri nyan. Beudôh tanyoe ureueng gampông ramé-ramé, jak cap gobnyan ureueng hana ikot pakat. Nyan adat gampông nyoe pih na. Mandum gampông na ureueng nyang gasien beutôi-beutôi gasien. Tinggai nyang lungkiek gampông nyan sidroe. Meunyoe khanduri udeb, khanduri maté nyang bak nujoh bak ureueng meuninggai nyan hana geujak. Meunyoe bak ureueng meuninggai kadang geujak siat, ureueng nyang geubeudôh, meunyoe uroe phon sagai geujak nyan hana geujak lé. Meunyoe bak khanduri ureueng meukawen nyang gobnyan bak rumoh pesta hana geujak. Ilôn ka lôn pareksa amat hana lôn jak, hana geujak nyan. Nyang keujeuet nyoe malam nyoe kuah jaweueb. Lôn jak jaweueb keu ureueng droen ramé-ramé, sabab ureueng droen hana tanyong. Hana tanyong bak ureueng hana jak nyan. Kon masalah beungéh hana beungéh. Kon masalah paké ngon hana paké. Gobnyan ureueng gasien. Pengumuman nyang meulasa kepada mandum masyarakat Beurandeh. Tanyoe teungoh beungoh jam poh 8 sampai selesai tajak bak rumoh jih. Tapreh linto barô. Na khanduri ala kadar. Tatagun beumasak. Watée ka masak tabi keu jamé. Nyang leubeh tapajoh keudroe teuk. Nyan pengumuman nyang meulasa. Hana geupeubeda memang undangan. Tapi ureueng nyang beutôi gasien nyang hana sapeue na, hana geujak. Pakon hana geujak? Untuk undangan gobnyan deuh geudeungoe bak miet meulasa. Gobnyan nyang neuundang. Aneuk gobnyan nyang ubé-bé noe, aneuk ureueng gasien, nyang gohlom itôh teundeuk, na roh jih neuundang. Neujaweueb that. Nah, Nyang keu nyan hana geujak ureuëng gasien, bék neupeudaleh keu nyan. Makanya ureuëng peugét khanduri uroe nyoe susah gob deuh. Nyang geukheun, "Wala yahudduna ala ta'amil miskin," antara laén keunoe. Bèk nyang keuthi lam gampông lé ureuëng gasien nyan geucom tok. Lôn tanyong ilôn pribadi bak ureuëng modern-modern nyan. Hai bang, hai kak, nyang ka jeuet idroen lagèe nyoe udép ninoe gampông hana soe tulông, hana soe kalon. Geupeugah lé ureuëng nyoe idroen hana neupeureumeun lé bah lam gampông. Bak ureuëng maté hana neujak, bak piasan-piasan gampông hana neujak. Droen geupeugah lé ureuëng nyoe hana pakat lé ngon gampông. Nyoe meunan nong nè. Hai awaknyan ka ipeugah meunan lagèe awaknyan peugah mungkin nyoe. Tapi meunoe Teungku, lôn peugah bak droeneuh. Kareuna kan tanyong bak lôn, lôn peugah, lôn kan han lôn jak bak rumoh khanduri-khanduri lam gampông. Man hana kon neujak, pakon peugah meunan? Nyang geuundang lé ureuëng po rumoh lôn ngon ayah aneuk miet. Nyang geuundang lôn ngon mak aneuk miet. Tapi aneuk lôn hana geuundang. Ilôn nyoe ureuëng gasien, siuroe lôn mita, siuroe lôn pajoh. Sigoe hana lôn mita, ban siuroe aneuk lôn hana jiteupeue pajoh. Andai kata ureuëng kaya nyan ataupun ureuëng peugét khanduri nyan geupeugah meuseu bak lôn, neujak u rumoh, neujak bak khanduri lôn. Trok u rumoh sigohlom neupajoh, sigohlom neupajoh keudroe neuh. Neucok ilée neubungkôh bacut sapeue neupuwoe keu aneuk miet i rumoh. Droen ka neumagun inoe bak lôn. Meunyoe lagèe nyan cara tatangani Teungku masalah lam gampông, mandum ureuëng geubeudôh geujak bak rumoh khanduri. Maka nyang lôn keuneuk peugah, bèk lé peungkhianat geutanyoe. Nyan reuloh gampông meunan. Tiep thon na ureuëng gasien, tiep thon na ureuëng hana mampu. Tapi ata nyoe Teungku hana soe putrok-putrok bak punyueng ureuëng. Geutanyoe nyang na carông taupat gobnyan, ka tazalimi gobnyan, ka tapeugah alah si pulan nyan hana payah kaundang. Na ka ngieng man bak lôn uroe nyan hék kuundang hai jak. Taundang gobnyan tok, kan hana pernah tapeugah. Meunyoe ka neujak jeupô, meunyoe ka neujak bak khanduri ndreuk, neucok aneuk-aneuk miet neumé. Óh lheueh nyan nyang gura lom, watèe khanduri lam gampông, khanduri ubé raya, aneuk yatim na lam gampông, taundang ureuëng trok u luwa nanggroe, taundang ureuëng trok keudéh u Banda Aceh, khanduri nyoe bak ilôn butu, aneuk yatim likot moh hana soe bi bu. Oh, piasan nyoe kan. Pakon hana soe cok sikap? Nyoe lôn peugah sabab na keuchik. Na keuchik, na teungku imum, na tuha peuet, na tuha lapan. Meunyoe na khanduri-khanduri ukeue u gampông, fitnah khanduri. Droe ada ureuëng po rumoh, meunyoe peureulèe ngat beureukat khanduri nyoe. Ci peusapat aneuk ureuëng gasien, aneuk yatim ilèe, bi bu sigoe rôh. Peugah bak jih, meunyoe ka deuk nyan teuh ka diwang lom keunoe. Takalon meunyoe teukeudi bak rumoh-rumoh teuteuntu watèe tajak-jak bak khanduri. Nyang geupeusapat aneuk miet, aneuk miet SD, aneuk miet nyang mantong manyak-manyak. Hana geupeubeda yatim ngon kon yatim. Mandum jak u rumoh. Hai, 10 ribèe droe taundang ureuëng u rumoh tanyoe. 5 ribèe droe taundang ureuëng u rumoh tanyoe. Masa 15 droe aneuk yatim hana jirumpok rasa khanduri rumoh tanyoe. Meunan cara khanduri umat Nabi Muhammad nyoe. Nyan hireuen bui lôn. Peue nak ngieng teulông hom na kai. Ubah keudeh. Gadoh peugah bangai. Nyoe kon bogoh. Nyoe lé teulông peugah. Nyoe, meunyoe nyoe berarti taubah. Nyoe kon keu beungéh lôn. Ha, lôn jak lôn peugah sengaja lé lôn peugah tanyoe. Ha, bèk tuwoe lôn treuk. Nyoe taci ubah tanyoe bacut-bacut. Tapike tanyoe nyan kon masalah. Rupanya disinan geutanyoe keunong teuh deungon ancaman Allah. "Ara'aital ladzi yukadzibu biddin." Gohlom ayat-ayat laén, 21 boh dalam Al-Quran. Allah membicarakan aneuk yatim dan ureuëng gasien dalam Al-Quran. Aneuk yatim ngon ureuëng gasien nyan kon beurita bangai. Seumbahyang nyan kon beurita pura-pura. Masalah taat dan bermaksiat kepada Allah. Allah geupeurintahkan tanyoe untuk ibadat, geutham tanyoe berbuat maksiat, itu bukan hal gura-gura. Kiamat pasti akan datang, kematian pasti akan berhadapan dengan geutanyoe. Maka di awal mula nyang lôn peugah, nyan peringatan cék beujeuet, haba mau'izah kecil-kecilan nyang ka geutanyoe anggap nyan biasa-biasa mantong. Memang rata gampông nunggu, rata daerah, mayoritas aneuk yatim tinggai bak khanduri. Óh lheueh nyan aneuk ureuëng gasien tinggai bak khanduri. Taundang ureuëng lé geutanyoe memang na, hana tapeubeda undangan. Beuna ureuëng nyang tukang tangani kon na duthon. Na beuphon lam gampông, na keupala lorong, na keutua peumuda. Tamusyawarah beugét-gét. Maka keu ureuëng gasien nyoe teukeudi na ureuëng sakét di rumoh. Trok bak ureuëng sakét nyan teungku payah tajok khanduri geutanyoe. Nyan bak tabi keu jamé i luwa nyang jak dari gampông, macam modern taidang. Lé aneuk miet nyang na lam gampông sendiri, ureuëng gasien nyang na lam gampông, i gobnyan geudeungoe mantong na khanduri di rumoh geutanyoe. Kita sungguh menyakiti mereka. Kiban cara tatanggong jaweueb ngon Nabi Muhammad teungoh uroe kiamat? Meunyoe memang hai takhanduri untuk keu ureuëng nyoe, keupeue teungku tajak undang ureuëng luwa, tajak peuleumah kaya geutanyoe keunoe gampông? Tanyoe tajak lhat nyoe, tajak lhat jih, tapeugét makanan nyoe, tapeugét makanan jih. Kalau seandainya ada orang yang sangat kepingin merasakan makanan nyang na i rumoh geutanyoe, aneuk-aneuk yatim nyan, aneuk ureuëng gasien, peue hawai makanan bak ureuëng meukawen. Nyan teuguwoe mak itanyong, ka na itanyong, na tajok keu ureuëng gampông, kuah tinggai. Nyang ka meukuboh-kuboh na, boh panah ka timu, keurupuk ka juwiet. Lé ureuëng gasien ilong kungieng mak, nyoe meunyoe brat kupeugah meuteue teukeudi kan, nyoe kupeugah meunoe ngat meuri gasa-gasa bacut, meunyoe kupeugah ngon peurasaan ku, hanjeuet kupeugah haba lé, kupeuleumiet ku awak. Ureuëng gasien, ureuëng gasien nyan pulang gampông. Nyan na saksi nyang kalon, geupeugah bak lôn, artinya jeritan kesedihan orang miskin. Hanjeuet tapeugah ata nyan hana, tapi na. Tameudoa bék na ata nyan trok bak tingkat nyan bak geutanyoe. Tameudoa bak Allah Taala beugeupeujiôh keudeh. Beuneupeujiôh lé Allah Taala beugeucabot keudeh. Pak pun na ni bala nyang modern-modern nyan, cobaan nyang benar-benar menyakiti perasaan teuh. Meunyoe ka takalon, na ureuëng gasien geujak bak rumoh khanduri rayeuk-rayeuk. Kana bu-bu tinggai nyang geukuet kah? Engke-engke tinggai nyang na lam bu nyang teumon nyang hana habéh kana. Nyang geupeugah geucok keu iték, pikon trok rumoh geurhah engke nyan. Meunyoe roh ureuëng gampông nyoe teupeu geurhah engke geubi keuneuk paki. Paki nyang na tinggai. Geucok eungkot nyang ka meubalot-balot lam bu basi, ya. Nyang bu tumpien gob pajoh, ata jamé pajoh, geurhah geupuwoe rumoh geutagun balek. Aneuk geuhawa eungkot pih, ya. Nan teupeue aneuk. Pan teupeue aneuk meunan Nabi, ya. Hai, ilong ngon punyueng nyoe kumeudeungoe lawét nyoe. Nyoe ngon mata nyoe kubleuet kumieng ateueh ureuëng peugah. Ngon punyueng 12 punyueng lôn deungoe. Bahkan na nyang pernah lôn tanyong bak aneuk yatim lôn nyang na i dayah. Awaknyan sendiri pernah dirasakan. Lôn tanyong ka nyak di gampông na ka jak-jak bak khauri. Nyan tina na khanduri dayah, khanduri céh-céh dayah. Ha, seunang keudeh walaupun pajong keu sie sikrek sapo kuah seuum-seuum nyan. Lôn tanyong lôn ayah-ayah ngon aneuk miet cut-cut nyan. Kah di gampông na ka pajoh, na ka jak-jak bak khauri. Na, biar. Ha, man na tong ka pajoh khanduri, ka meuteuk khanduri meunoe-meunoe na. Na tong ka pajoh keu sie kah. Hai kadang-kadang na sit. Berarti droe keunan geubloe-bloe keu sie lé mak. Hana geupuwoe meujan-jan di mak lôn geujak bak khauri. Geucok eungkot nyan geurhah. Kadang-kadang ka kuto ngon bu, lôn tanyong pakon meunan mak. Geupeugah meujampu-jampu han sép teumpat. Geurhah geucroh balek kupajoh. Jih jujur keudeh jaweueb. Ilong nunggu 7 uroe hai kupajoh bu. Desya geutanyoe nunggu. Munafék tanyoe. Makanya ubah lé bacut-bacut keudeh. Cara nyang lagée-lagée meunan. Geutanyoe tapeuleumah khanduri geutanyoe hebat. Bak ureuëng gasien-gasien. Imusu sendok, meupok ngon pingan. Trok bak punyueng ureuëng gasien. Nyan teungku bahaya udeb geutanyoe. Itu bertanda hati kita sudah tercabut. Makanya nyang tapeugah bunoe han troh tahôi ureuëng nyoe, hai tajak bak ibadat, hai tajak keunoe, hai tajak keudeh. Rupanya ibadat itu bukan tubuh yang bergerak, hati dulu. Ha? Meunyoe até hai tem jak lom, meunyoe até beu-o, até le dosa, nyan sapeue hai tapeubuet. Han teuingat geutanyoe untuk seudeh gob, sabab lé geutanyoe mandum taukur deungon teunaga. Na takalon ureuëng gasien-gasien, i gobnyan geukhanduri simulot bunoe uroe, walaupun geumé rantang dua neuk. Kadang-kadang geumeuripée-ripée, saboh taba geukhanduri trok lhée geuh. Untuk lhée boh, untuk saboh taba, tujoh boh rumoh kadang geupeusapat péng. Untuk nyang mulod nyan beujadeh, nyan sering keujadian lam gampông. Ya Rasulullah, droeneuh kalon ya Rasulullah, buet kamoe umat droeneuh. Seumoga untuk ke depan, bék na lé hal-hal nyang lagée nyan. Belalah para yatim piatu, kasihanilah para fakir miskin. Hai syedara-syedara meutuwah, supaya lé geutanyoe ngat na peurtolongan Allah. Allah neukeubah keuampunan di ateueh ulée aneuk yatim. Soe nyang tem geusuek ulée aneuk yatim, pasti Allah Taala akan geupeuamphon desya ureuëng nyan, meunan Nabi peugah. Beurangkasoe mantong nyang bi keuteunangan, keubahgiaan keupada ureuëng gasien, maka Allah akan neubantu keupada ureuëng tem sayang keu ureuëng gasien, neubantu lé Allah, neuilhamkan rasa keuteunangan jiwa bagi geutanyoe nyang tem sayang, nyang tem peugét pembelaan keupada kaum fakir miskin. Hadirin muslimin nyang dirahmati Allah, maka di ateueh hal nyan bandum, sekali lagi saya berterima kasih banyak kepada mandum para panitia masyarakat nyang ka tapeugét acara nyoe, nyang ka tadong geutanyoe jeuet keu panitia. Maka panitia acara kali nyoe, geutanyoe adalah panitia dakwah, panitia penyeru kebajikan, panitia penyeru amar ma'ruf nahi mungkar. Geutanyoe panitia aneuk yatim, artinya tadong pada posisi barisan depan, tautamakan aneuk yatim, tapeuék aneuk yatim keunan ateueh panggong nyoe, tabi makanan bunoe keu ureuëng gasien, dan geutanyoe tabaca salawat barzanji, tabaca Quran dan lain sebagainya. Inilah hakikat maulidan nyang geutanyoe lakukan. Maulid meunyoe bak geutanyoe teungku trok 4 buleuen. Bahkan pat-pat nyang na ureuëng Aceh, maulid nyan memang trok 4 buleuen. Walaupun bak gob kadang dari awal mula, dari phon Rabiul Awal kadang geumeudike hingga ngon 40 uroe sagai ka geupiôh, ataupun 44 uroe. Tapi bak geutanyoe di Aceh ataupun di mana pun masyarakat Aceh berada, nyang mantong geukeubah lam até geuh, watée indatu geuh beurojih, kajak barangkaho, kaduek barangkapat, agama ngon adat bék katuka. Walaupun geutinggai lam nanggroe kafé, geutinggai pat i Denmark, geutinggai pat i Swedia, geutinggai di Swiss, geutinggai di Kanada, teutap ureuëng nyan geupeugét maulid. Di Amerika tinggai lam nanggroe kafé, teutap ureuëng nyan geupeugét maulid lagée biasa. Kiban cara maulid ureuëng nyan? Maulid ureuëng nyan lagée maulid geutanyoe cit, lagée inoe gampông cit. Tetapi bagi ureuëng nyang anti dengan maulidan nyan, maka biarkanlah Allah yang memberikan pertolongan hidayah kepada ureuëng nyan. Bék lé tameubungéh-bungéh, bék lé tameupeuki-peuki, bék lé tameudawa-dawa. Tetapi hai syedara meutuwah, mari berbicara baik-baik. Pat nyang gohlom sepakat geutanyoe, tamusyawarah beutôi. Bék tajak meudawa geutanyoe, tajak ubah permusuhan nyoe kepada aneuk cucoe geutanyoe. Mandum teungku na jawaban. Dan nyang tanyoe lakukan, mandum na dalam Al-Quran. Khanduri maulid na dalam Al-Quran? Na. Duek rapat geutanyoe di meulasah, nyan na ayat nyang geutanyoe amalkan. Nyoe juga malam nyoe, nyoe meusapat geutanyoe ramé-ramé, juga na ayat Al-Quran nyang ingin geutanyoe amalkan walaupun ala kadar. Peue ayat nyan na dia? Ha, nyoe lôn peugah bak droeneuh nyoe mantong dalam maulid cit. Ha, nyoe inoe, mungkin dalam minét nyoe nyang keureutah ka geujok lé ureuëng nyoe, meunyo na peurtanyaan neutuléh, paleng kureueng beujeuet neubaca keu droeneuh. Paleng kureueng. Ha, hai kalau nyang keureutah nyan teugeupeuduek keunoe. Meunyo droeneuh ka jeuet neubaca, insya Allah taala lôn jeuet lôn baca. Tapi meunyo han jeuet neubaca keu droeneuh, bèk neutuléh keunoe, oh hana tulisan teupeu keureutah putéh teuh. Ha, dah. Ha, jadi nyoe lôn lakée bantu siat bak panitia. Nyoe na rumoh nyang teungoh tapeugét, rumoh yatim piatu di Aceh Teungoh. Ha, rumoh BMU. Mai inoe ilôn kutu nyoe biya hana goe rumoh BMU nyan meusaboh. Ngat kamoe teungoh ngieng contoh kiban lé rumoh BMU nyan. Meunyo inoe, teungku, meunyo inoe lam blah noe hana. Tapi, na pernah rumoh BMU saboh teupeugét watée nyan sigohlom puasa baroesa, sigohlom trok ilée lôn kutu. Ngon u barô pun na poroh. Ha, keunan u gampông nyan. Pakon ilée lôn kutu nyoe hana rumoh bantuan BMU biya. Hana peungurus. Teukadi meunyo aneuk muda nyang na di Beurandeh nyoe ureuëng droeneuh tem dong keu posisi siat, posisi peungurus, kon lôn mita péng bak droeneuh. Kon lôn yue mita péng, kon lôn yue jak mita péng sampai sép, kon. Beuna peungurus inoe lôn kutu. Ureuëng droeneuh cuma ureuëng kalon di lapangan. Péng nyan tameuripée-ripée pat nyang mungken. Lagée nyang contoh nyang taneuk peulaku siat treuk. Ha, meunyo rumoh nyang ka tapeugét, alhamdulillah. Walaupun ilôn kutu barô saboh, tapi meunyo i Pidie, Pidie Jaya ka na. I Keucamatan Lôn Kutu barô saboh. Pakon barô saboh? Hana peungurus. Watée nyan na peungurus siat, ka lheueh tapeugét nyang pat watée na peungurus. Dudoe pengurus karena na kesibukan dan lain sebagainya, gobnyan hana lé teumpat, hana soe gantoe. Makanya dudoe hana berjalan lé. Tapi meunyoe di Raya, na. Dan nyoe i Pidie na nyang tapeugah rumoh, meunyoe i Pidie na. Pat, nyang pat blah nan. Peue kheun Trueng Campli ho keunan na. Trueng Campli keunan. Di Trueng Campli na saboh teungoh tapeugöt. Ka lheueh teungoh geucèt. Padub ilèe saboh rumoh nyan? Meunyoe lawét nyoe daerah 66 juta ataupun 67 juta, rayeuk rumoh 6 kali 6 ataupun rumoh tipe 36, dua boh kama. Pane péng ata nyan? Lôn jak hue cèlèng. Nyoe cèlèng nyang ijak ikeue droe teatreuk watèe geubantu hue lé panitia, nyan kan keu aneuk yatim lôn. Kon keu aneuk yatim piatu, fakir miskin nyang na di Rohul Mudi. Kon, hana lôn puwoe seudeukah nyan keu awak nyoe. Sabab nyan aneuk lôn. Ka lôn anggab awak nyan aneuk lôn, keuluwarga lôn. Bèk sampai singoh timbul fitnah. Lôn kuat teurimong aneuk miet modern-modern nyan di dayah. Reuncana lôn keuneuk mita seudeukah bak ureueng gampông. Lôn keuneuk jak hue-hue seudeukah, lôn nak hue cèlèng. Kon. Oh, meunyoe droeneuh neuk bantu aneuk yatim nyan, karena kon tanggong jaweueb lôn pribadi, sabab nyan aneuk miet ramé-ramé geupeutanggong jaweueb bak geutanyoe, atas nama Islam beriman, silahkan jak droe pribadi u dayah. Na si ureueng nyoe inoe lôn putôh nyang geujak keudéh u dayah. Watèe musém keumeukoh, geutôb padé, geujak jok breueh. Watèe musém keumeukoh, ladôm geupeubloe padé, geujak juga jok keudroe geuh. Na meurumpok ngon lôn dari Lôn Putôh dua goe. Na dua goe neujak keudéh u dayah, na meurumpok ngon lôn, tapi geujak na padum-padum goe. Sabe-sabe muda geuh. Geupeugah droe geuh aneuk muda Lôn Putôh, aneuk muda pencinta yatim piatu dan fakir miskin. Lôn peurumpok ngon ureueng nyoe. Na geumé breueh na padum ploh boh sak, 30 boh sak, watèe nyang geumé, geujok ju keudroe geuh. Nyang pribadi-pribadi geuh. Nyang jeulaih lôn hana lôn hue cèlèng keu awak nyoe, tapi lôn hue untuk PMU. Sayang aneuk yatim nyang lagèe nyoe, lagèe bunoe ujeuen nyoe, meurumoh itan. Nyoe aneuk miet nyang taneuk peugöt kan hana rumoh, cit hana meutanoh pih. Meukiban cara biya pan peugöt re. Nyoe teungoh tamita péng bacut-bacut, tanoh tabloe, rumoh tapeugöt. Ha. Ôm nyang neupeugah di gampông nyoe na di rumoh aneuk yatim mafia nyang payah tapeugöt ka tirek. Na rumoh ureueng gasien karab rubah. Meunyoe meurumpok péng malam nyoe 60 juta, meusiribèe hana kupuwoe jih nyan. Berarti malam nyoe tacok péng nyan tapulang bak sak jak peugöt laju. Nyoe keuh nyoe tugaih BMU. Tugaih BMU peusapat péng, lheueh meusapat, cok jok keu gob lom. Hanya panitia pengajak untuk membela antar sesama. Nyan ata nyang neupeubuet Abiya nyan na geuyue lam Quran. Bèk ilèe lôn peugah lôn neuk hue cèlèng. Ureueng droen kan ka lheueh sineuk rapat di meulasah Kotreb kah? Masalah maulid. Maka dalam Al-Quran Allah neupeugah, bèk jak peugah lé ureueng buet geutanyoe nyoe hana dali lam Quran. Meuitôh dan kai peugah nyoe peugah jih. Lam Quran antara laén Allah Taala neupeugah, "La khaira fi katsirin min najwahum illa man amara bisadaqah au ma'rufin au islahin bainan nas, wa may yaf'al dzalika ibtigha'a mardatillah fasaufa nu'tihi ajran 'azima." Jelas dalam Al-Quran Allah Taala ka lheueh neugambarkan. Peue makna? Perkumpulan yang banyak, pembicaraan yang dibicarakan. Adakah ada nilai kebaikan di sisi Allah? Allah neupeugah, "La khaira fi katsirin." Hana kebaikan adak jai that manusia meusapat. Najwa, mereka saling membicarakan antara satu sama lain. Artinya na saboh perkumpulan, na lagèe meusapat tanyoe nyoe jamaah nyang cukup jai meusapat. Kadang meunyoe bit tabileung meuribèe ureueng malam nyoe. Na göt geutanyoe tameusapat malam nyoe? Alhamdulillah göt. Dalam göt nyoe na nyang leubeh gèt. Peue teuma nyang leubeh gèt? Nyang paleng göt geupeugah lé Allah Taala tika meusapat, "Illa man amara bisadaqah." Di antara kalian yang telah berkumpul pada suatu tempat, ada salah satu di antara kalian amara bisadaqah, memerintahkan orang lain untuk memberi sedekah. Malam nyoe, lôn dong di ateueh, lôn duek dikeue ureueng droeneuh, lôn dong dikeue ureueng droeneuh, lôn mat mi, lôn ajak ureueng droeneuh, "Wa anfiqu ala ma razaqnakum." Silahkan berikan harta terbaik geutanyoe nyang ka lheueh geujok lé Allah. Meunyoe na péng sajan teuh, 10 ribèe, 15 ribèe, na ôn 10, na ôn 5 ribèe, na ôn 2 ribèe. Geuyue jok lé Allah Taala, silahkan engkau memberi uang terbaikmu. untuk agama lôn, artinya bantu ureuëng-ureuëng nyang membutuhkan. Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa. Bék lé geutanyoe tapaksa ureuëng gasien untuk geujak cok péng simpan pinjam. Nyan lé ureuëng gasien até tireh rumoh, hana ngon geubloe patue aneuëk geuh, hana ngon geubloe kitab aneuëk di dayah, hana ngon geubloe breueh di rumoh. Gobnyan nyang na deuh teungku péng riba nyan, nyang na deuh gobnyan péng nyang modern-modern saboh macam. Kan geuhalekan segala cara, tapi hana cara laén gobnyan untuk geupeutheun kehidupan. Padahal Al-Quran telah menjawab, "Wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa." Saling tolong-menolong untuk orang lain berbuat kebaikan. Taci meuripée-ripée syedara meutuwah. Watée rumoh gobnyan ka gét, hai peue gét, hana lé bulut, hana lé tireh, adak geuseumahyang gobnyan hana teukeujot-keujot geuh. Adak teukeudi geujak lé gobnyan hana lé meulabô lam rumoh, kon langsong ateueh tanoh. Nyan teungku peurintah Al-Quran. Allah Taala neupeugah, "Wa anfiqu 'ala ma razaqnakum." Silahkan berinfak di atas apa yang telah Aku berikan. Nyang na teunaga, jok teunaga, bék tanyoe tapeugah masalah seudeukah infak kan, nyan péng aju-aju nyang na lam ulée teukeun. Kon péng mandum geuyue meuseudeukah, peue nyang na muda. Na péng jok péng, na teunaga jok teunaga, na pikeran jok pikeran, na cara jok cara. Nyang peunteng, ureuëng laén beuteurbantu bak buet keubaikan. Man meunyoe teukeudi Allah Taala geuyue jok, kaci jok péng nyang paleng gét. Meunyoe na lam sabak geutanyoe malam nyoe, ôn 50, ôn 20, ôn 10, ôn 5000, ôn 2000, ôn 1000, nyang paleng gét peue ôn untuk meuseudeukah? Pasti ôn bée. Umat Nabi Muhammad. Keu syeuruga bak awai tanyoe jai keu. Meunyoe kriet tanyoe leumboi that. Nabi kira syeuruga nyan dawa nyan. Allah Taala geupeuhareuem tamong syeuruga keu ureuëng kriet bék dawa singoh dua teuh. Bék na patéh lôn, lôn hana syeuruga, hana neuraka saja ngku. Sapeue tan sama tanyoe dua teuh. Cuman lôn malam nyoe lôn dong sagai lôn pakat. Karena ka neupeuduek lôn inoe, taamalkan ayat Al-Quran nyang Allah Taala peugah, "Amara bil ma'ruf." Pakat ureuëng bak meuseudeukah, au ma'rufin, pakat ureuëng untuk berbuat kebaikan, au islahin bainan nas, taduek geutanyoe untuk tapeudamé ureuëng mupake, bék tapeupake ureuëng teungoh meudawa. Nyan duek nyang gét. Kiban duek nyang gét? Duek nyang mendatangkan kebaikan bagi ureuëng laén. Maka keu panitia, cijak siat taneueng jak ngieng péng gét di gampông Beureundi malam nyoe. Ha, nyoe kon keu lôn, tapi keu aneuëk dak ureuëng gasien ataupun keu aneuëk yatim, adakala keu fakir miskin, keu umat Nabi Muhammad. Hai, nyoe kali nyoe kan lôn mita péng keu keuluwarga gob. Mungkin bak malam singoh lôn mita péng keu keuluwarga droeneuh. Hai, ilôn kon lôn mita keu droe lôn, teutapi keu ureuëng nyang ka lheueh tabuktikan. Barô 105 boh teungku le rumoh, meureutoh ribée boh rumoh nyang payah tapeugöt. Ha, bék tajam-tajam that neujak teungku panitia, bacut-bacut neujak. Neupeuduek beutreb-treb, neujaga bék gadôh ata nyang kana. Neungieng soe hana jok neutunyok jaroe ngon kutupat toh ureuëng. Ha, keuneuk tanda, keuneuk foto, keuneuk peuék bak Facebook. Mangat meuri ureuëng kriet. Bék na pura-pura cok culok jaroe lam tong péng tan. Ha, nyan na pihak nyan tadu. Ha. Nyak nyang lakée-lakée péng balek ka tanda geubeuh. Ha, taduri ureuëng. Mupaksa that agak biya mita seudeukah, kon mupaksa cupo, teungoh mupaksa ngon gadôh kriet. Meunyoe hana tapaksa kriet nyan han gadôh, man geupeugah geuyue meuseudeukah ka ubé-bé ikhlas, bak ureuëng kriet teungku hana ikhlas. Lagée hana jumon bak ureuëng boh. Neujok ju, cijak ju lé nyak mandum beutrok keudéh u luwa, meunyoe mantong dit kariwang lom, gohlom habéh geujok. Mantong péng sajan geuh sampai habéh péng malam nyoe. Ha, beujai. Ha, le that pahala geujok lé Allah. Nyan khanduri maulid ditunggu. Makna khanduri maulid, kita ingin mengamalkan, melahirkan, memaulidkan apa saja yang pernah neuajak, neupeulahé lé Allah ngon sabab lahé Nabi geutanyoe Nabi Muhammad. Ha, nyan kamoe boh. Ha, dan maka, watée na rapat-rapat i meulasah nyang geupeugah-peugah bah seudeukah, seudeukah santun yatim, seudeukah nyoe, seudeukah jih, nyan neujok, karena geutanyoe teungoh taamalkan ayat Al-Quran. Pakon meunan tapeugah? Karena sering keujadian uroe nyoe. Sering keujadian uroe nyoe, ureuëng geupeugah droe keu Islam, ureuëng geupeugah droe beriman, tapi ureuëng nyan merasa tak nyaman dengan Islam. Nyoe cukup sering keujadian. Ramé generasi geutanyoe uroe nyoe sudah merasa tak nyaman dengan Islam. Padahal udeb teunang na bak Islam. Allah Taala geuhadirkan Islam melalui perjuangan Nabi Muhammad dengan berita nyang na dalam Al-Quran, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Hana lôn peulahé gata, wahai Muhammad, u dunia, keucuali, hai Muhammad, ngon trok gata, ngon trok rahmat bagi alam semesta. Sigohlom trok Nabi Muhammad, rahmat Allah Taala na dalam dunia nyoe, tetapi dizalimi oleh sebahagian manusia. Tidak ada kemerdekaan bagi insan yang na dalam dunia. Penjajahan selalu saja terjadi dalam kehidupan manusia. Yang kaya berkuasa, yang tega jeuet keu raja, meunan-meunan keu masa gohlom lahé Nabi Muhammad. Tetapi lheueh lahé Nabi, maka lahélah peradaban, basyira wa nadhira. Nyang jahat geupeuleumah nyan jahat, nyang brok geupeugah lé Nabi nyan brok, nyang göt geupeugah göt. Melalui siapa? Melalui perjuangan Rasulullah yang geubantu oleh para sahabat. Maka mak meutuwah, teungku-teungku ban bandum, meuseu teukeudi malam nyoe, karena bunoe na geupeugah lé gurée bak lôn, hai peue na geuamanah bak lôn beuh. Ha, lôn deungoe bak mi watée bak kata-kata sambutan bak gurée geutanyoe bunoe. Seumoga malam nyoe Abiya geutem peugah bak geutanyoe ala kadar teuntang seujarah nyang na bak masa Rasulullah, kon nyang ka biasa geutanyoe deungoe. Seumoga bak malam nyoe geutanyoe na tadeungoe peubandingan keuhidupan nyang baru, artinya sifeuet-sifeuet keujadian nyang na bak keulahiran Nabi Muhammad dan bak peujuangan Nabi Muhammad. Seumoga Abiya beugeutem peugah, geuulang-ulang haba nyan ka padum göt. Óh lheueh nyan geupeugah lé peulaén, geupeugah lé ata nyan lom. Berarti nyoe siteungoh mupaksa. Putra teuma seujarah nyang memang hana biasa geutanyoe deungoe. Tapi meunyoe ata nyang ka biasa-biasa nyan teuka lheueh tadeungoe. Meunyoe neutanyong bak lôn meuseue, "Ék na man Abiya bak droeneuh seujarah ataupun kisah teuntang lahé Nabi Muhammad ataupun peujuangan Rasulullah nyang meuri beda bak hana biasa tadeungoe?" Hai mak, meunyoe nyan neutanyong keu meuleumpah jai. Nyoe keuh nyoe tujuan geuyue peugét maulid ngat na ureuëng peugah seujarah nyan. Hai na biya tapeugét maulid tapi na tapeugét. Teuma teutak ngieng teungku geuyue dakwah nyan geupeugah kali nyoe lahé Nabi Muhammad, tak ngieng ukeue lahé Nabi Muhammad, tak ngieng lusa lahé Nabi Muhammad, nyang keu lahé sagai. Hana trok bak Nabi pakat-pakat seumayang, ka abéh dakwah. Nyang ka jeuet kamoe hana seumayang-seumayang lom Nabi keulor rayeuk. Nyang na. Ha? Ladôm ureuëng meunan ju. Ha, meunan geucok keusimpulan. Antreuk meunyo na ceurita, meunyo na cak peuduek acara Isra dan Mi'raj, ka geupeugah masalah sembahyang, ka hana geupeugah masalah puasa. Agama nyoe hana béh tapeugah ngon siminét. Sijeuem dua jeuem han seuleusai. Dari jameun hingga ngon uroe nyoe mantong peugah bak agama. Leubeh-leubeh geutanyoe kon ahli dalam bidang tapeugah. Pakon kon ahli, geutanyoe kon pakar dalam seujarahnya. Teutapi, meunyoe teukeudi neulakée meuseue lagée neupeugah lé gurée geutanyoe bunoe, geuyue peugah meuseue nyang memang ata nyan jareueng teupeugah-peugah. Nyang ata nyan kadang-kadang jareueng na neuceurita, kon hanjeuet keu lé ureuëng nyang ceurita. Gohlom seumpat geuceurita trok keunan, ka abéh watée kadang ka poh 12 lah, ka lewat poh 11. Meunyoe pih ka poh 11, ilôn ka kungieng lé keunoe, hai jak-jak jeuem malam nyoe. Karena leumoh lôn that. Nyoe patang pu nyoe kon hék teukeudeh. Ka, ma, nyoe bunoe geutanyoe tameukeunduri. Ha, hai hon, nyoe deungoe beugöt keu, hana panyang seujarah nyoe bihuk sagai. Tapeugah bacut sagai lheueh nyan tanyoe tacok hikmah. Tacok hikmah daripada seujarah ubit nyan. Ha, óh lheueh nyan meunyoe ka trok jeuem poh 11 ataupun poh 11 lewat bacut, ha, lôn ka lôn lakée idin ka lôn piôh, meunyoe na peutanyaan neupeuduek keunoe, meunyoe teukeudi hana tabeuet jaroe ka katée woe. Ha, meunyoe teukeudi pakon ma biya bagah dan woe, hai peue bagah ka sijeuem di teungoh. Ha, idroe neubagah. Ha, gob kadang meuninggai ka mirah babah-babah kadang luput. Ha. Mana? Jadi, jameun kan, Ha, nyoe ngat jeumot takhanduri ngon ureueng peue, ataupun ngat roh takhanduri lom. Ha, adakala ngat roh tajak gabong droe bak khanduri-khanduri palai. Watée detik-detik keulahiran Nabi Muhammad, beutateupeue lé geutanyoe nyang bahwa sigohlom lahé Nabi, beberapa puluh hari sebelum Rasulullah lahé, Nabi geutanyoe Nabi Muhammad lahé u dunia, tanyoe na tadeungoe cerita, na kisah nyang geuboh nan lahé Nabi nyan bertepatan pada tahun gajah, bak thon fil. Arti thon fil adalah thon trok pasukan gajah, awak Abrahah, kulét itam, manusia nyang hana peucaya keu na Allah, na Tuhan. Mereka iri dengki terhadap Ka'bah Baitullah, nyang reuncana awaknyan dineuk peualéh peudagangan nyang na bak umat manusia watée nyan, ineuk aléh keudeh u gampông jih, u gampông Abrahah. Maka awak Abrahah imé pasukan macam-macam tu, imé gajah, imé nyoe, imé jih, imé seunjata leungkap, kon jak muprang ngon ureueng Meukah. Tapi meunyoe ureueng Meukah geutantang awaknyan hana geubi po Ka'bah, nyan akan dimuprang, dirô darah ngon ureueng Meukah. Tapi hana sempat teujadi, katanya. Awaknyan ijak dari gampông, 500 mita leubeh kureueng gohlom trok ngon Ka'bah. Awaknyan diistirahat siat, dipeusapat ubena binatang-binatang ureueng Meukah nyang na bak watée nyan. Trok bak tingkat ireumpok drob unta ataupun kibas binatang daripada nek Rasulullah Abdul Muttalib rahimallahu taala. Watée geucok unta Abdul Muttalib, icok daripada binatang ternak Abdul Muttalib, Abdul Muttalib neujak meureumpok, nyan gohlom lahé Nabi. Kira-kira lebih kurang 40 ataupun 50 hari setelah kejadian nyan baru lahé Rasulullah. Nyan na khilaf-khilaf uroe lahé, padum uroe lheueh nyan kejadian lahé Nabi. Nyan juga na khilaf para ahli-ahli sejarah. Ka. Na beudôh Abdul Muttalib nyang meureumpok ngon awaknyan. Ngon Raja Abrahah langsung geumeureumpok. Itanyong lé Raja Abrahah, "Ho kajak idroe?" Meunyoe bahasa tanyoe, "Peue reuncana keuneuk lawan kamoe? Keuneuk jak tham kamoe hana kabi reuloh Ka'bah?" Geujaweueb lé Abdul Muttalib, "Kon. Lôn kujak keunoe, ya." Ni rai-rai that musoh kan mengganggu lôn. Jadi, geupeugah lé Abdul Muttalib, "Meunyoe droe keuh ka tanyong lôn kujak keunoe peubuet peue kujak teuntang awak droe keuh kujak tham han kubi po Ka'bah, kon. Hana urusan Ka'bah nyan ngon lôn. Ka'bah nyan na po. Saya bukan penjaga, tetapi saya sering berada di Ka'bah. Ka'bah nyan ka ata lôn. Nyan Ka'bah nyan po adalah ilahana wa ilahakum. Tuhan droe ngon Tuhan lôn. Artinya Tuhan yang telah menciptakan semuanya, Ka'bah itu adalah miliknya. Man peue keu kajak keunoe kah? Droe keuh ka kacok unta lôn. Kah ka kacok keubiri lôn. Ka'bah ata Allah, keubiri nyan ata lôn. Meunyoe hana kapeuleueh keubiri lôn, lôn kurô darah uroe nyoe ngon kah. Kon Ka'bah jak bela nyan keubiri. Berarti kan sayang keu keubiri ngon keu Ka'bah. Kiban talawan gajah. Artinya, gobnyan ka satria, menyelamatkan harta. Karena dalam agama geutanyoe han geubi ba boh harta. Nyan na amalan ka dari jameun-jameun teubeutôi jih aturan agama sama. Dudoe peugah lé Abrahah, "Nyang teuh kubi kah boh cok." Kupike ho kajak. Geucok lé Abdul Muttalib geuba, tahe ureueng laén. Ureueng laén ka abéh geuplueng tu, Abdul Muttalib geujak ka meureumpok, geucok keubiri, geujak geubri. Kabit icok keusimpulan ineuk reuloh Ka'bah, watée nyan keuh Allah neukirém teuntra keucil. Karena hana manusia nyang sanggup lawan, Allah Taala geuyue lawan Abrahah, lagée nyang ka tadeungoe lé geutanyoe dalam Al-Qur'an, "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." "Alam tara kaifa fa'ala rabbuka bi ashabil fil." Nan teupeue arti, hai manusia pembangkang. Nyoe tanyoe lahé di Allah Taala peulahé, taduek dalam donya Allah, geupeulahé lé Allah, tacok ata Allah, tapajoh nikmat Allah. Oleh nyan nyang paleng beureumasalah geutanyoe talawan Allah. Dari phon geutanyoe geukeubah dalam rahim mak teuh, neupeuduek lé Allah Taala bak teumpat nyang cukup lagak, leubeh bak spring bed teungku tinggai dalam rahim mak teuh baroe jih. I sampéng rot noe na jantong, sampéng rot noe na iduek limpa, iduek até. Inan Allah Taala neupéh geutanyoe dalam ceulah-ceulah nyan. Watée meubalek-balek geutanyoe, peureuseh lagée meubalek geutanyoe dalam sofa nyang paleng leumbut. Itu kasih sayang Allah. Allah geutanyong, "Adakah ada yang lain daripada-Ku yang menjagamu sedemikian rupa?" Neupeugah lé Allah, "Watée tinggai droe keu dalam rahim mak keuh, Lôn wakilkan malaikat mawakil, malaikat penjaga rahim, bak droeneuh ureueng inong. Na malaikat khusus nyang geujok lé Allah khusus keu droeneuh inong, keu droeneuh inong-inong. Malaikat teuh, malaikat nyang jaga rahim. Malaikat nyang geujaga janin. Makanan geutanyoe neukirém lé Allah Taala meulalui deungon taloe pusat, nyang disinan geutanyoe hana payah takeureuja, hana payah tajak u blang, hana payah tameukab, hana payah tamagun, hana payah tajieb ié. Sapeue tan, Allah cuman meunanamkan gaséh sayang dalam até mak, geupeuduek gaséh sayang dalam até yah. Nyang ka jeuet geutanyoe ureueng inong watée teungoh tameungandong, lakoe geutanyoe, calon abu aneuk miet geutanyoe, lam tiba-tiba göt akai, nyan lakoe göt. Nyan lakoe saboh macam, ka nyan keudroe. Kadang geuteupeue pih peurumoh geuteungoh mumè kan. Oh, poh 7 malam keudroe. Ha, poh 7 nyoe teubiet, poh 7 malam singoh, oh. Pat lalée, keudè kupi, pupuk, peuteuk-peuteuk chip nyan keudroe. Ka jeuet dilahé aneuk, aneuk cangguek tu. Ka geukeubah gaséh sayang dalam até mak, geukeubah gaséh sayang dalam até yah nyoe neupeugah lé Allah Taala bak geutanyoe nyang ka lahé. Mak tanyoe geubri bak tanyoe ureueng inong geubri keukuatan, lé linto geutanyoe geupuwoe makanan. Cuman geukunyah, tanyoe hana igoe teuh lom dalam rahim ma tanyoe hana igoe teuh. Hana igoe, hana teuha babah, hana sapeue-sapeue, nyang na lé geutanyoe mata teubiet. Allah memudahkan urusan. Karena geutanyoe ka udeb dalam alam rahim, teutapi lé geutanyoe peureulée makanan. Pane makanan nyan? Makanan nyang geupajoh lé mak, nyang geumita lé ayah, geupuwoe u rumoh, geupajoh lé mak, nyan ata nyan jeuet keu darah lom, tapajoh lé geutanyoe. Ka trok watée, maka Allah Taala neuwakilkan malaikat mawakil, malaikat penjaga rahim. Lam Quran Allah Taala neupeugah, "Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a." Lôn peulahé gata, hai manusia. Artinya, Aku wahyukan kepada malaikat, malaikat yang menjaga rahim ayah, malaikat yang menjaga rahim bundamu. Dengan kudrah dan iradah-Ku, Aku keluarkan kamu daripada rahim ibundamu, sehingga engkau lahir ke dunia. Nyoe tanyoe geupiléh lé Allah Taala manusia nyang lahé. Watée ban trok teuh, watée manyak teuh tanyoe, na jaroe hana meugerak-gerak, na mata hana takalon, na punyueng tidak mendengar, na babah hana tapeugah haba, na lidah tidak berbicara, na gaki tak berjalan, punya hati tak punya perasaan. Nyang na geutanyoe watée teungoh manyak teuh nyan, klik sabe-sabe. Nan tukon aneuk miet nyang lahé u donya nyoe klik. Mandum aneuk miet nyang lahé u donya, ban trok ban lahé bak ma, begitu iteubiet u luwa, ban geumat lé bidan, ubé raya jiklik, ceukang imoe. Na aneuk miet nyang hana klik até lahé? Na cit. Tapi susah cit meunyoe aneuk miet han tem klik. Nyan trok bak tingkat tapeuduek ateueh ubong tadée. Hal nyan meunan peugah. Ha, iyue adée aneuk miet, iyue tiji, nyang iyue tung-tung, tung-tung, ulée uyueb ngon teuthô-thô. Berarti meunyoe hana taklik susah geuh. Nyan asai ka taklik geutanyoe ka geukhém ureueng. Na ureueng lom geupeugah ka klik beuraya lom. Meujiklik dah hai piôh-piôh, tiga ngon ma klik. Ha, ma, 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 manyak-manyak that. Teungoh-teungoh jeuet keu aneuk gob ka hawa jeuet keu ma. Ha, teuklik aneuk meuklik di bandum ban saboh rumoh. Ai, ai, lagèe burung. Ha, malèe teukeudeh. Han tapeukawen mau. Ha, di hana aneuk pih mau. Hana meuho lakoe mau, dumpeue mau. Ha, gohlom geulah tika hawa na lakoe. Meunan di lakoe gohlom, ha, jatah jeuet keu peurumoh, ka jak mita peurumoh. Ha, tanyoe ureueng nyang keuneuk-keuneuk jeuet keu lakoe, keuneuk jeuet keu peurumoh, nyan akai beugöt-göt, ileumèe beutheb-theb. Leubeh-leubeh tanyoe ureueng inong nyang beujai demi agama sajan deuh. Karena ureueng inong ada madrasatul aula lil aulad. Kaum perempuan adalah pendidikan pertama bagi anak yang dilahirkan. Beugöt akai tanyoe ureueng inong beupanyang-panyang kaya beuet. Ka lahé tanyoe donya. Hana geura-geura mé-mé, hana mé-mé inan tabe-tabe. Tapi mak geutanyoe nyoe, tanyoe droe nyang ka jeuet-jeuet keu mak. Droe neuturi aneuk droe nyang manyak, nyang mantong mirah nyan. Nyan neujok bak abu, ban siuroe hana jeuet keu buet. Iklik aneuk bayi, geucok lé abu, geuamé bak mok. Geupike hugôp. Adakala geucok geupeu lam ayôn meutamah raya iklik. Nyan tanyoe ma tateupeue kheun. Meupeue ni apa ih lé lam ayôn. Mang kadang teungeut ni, kon teungeut igrah keunoe neumé, pan teupeue deungon grah. Tapi begitu neucok lé droe, neupeuduek, neupeutoe ngon badan droe nyan, seungab ya ju. Nyang ka jeuet aneuk miet até ka ubé-bé nong, sigoe-goe kan. Sigoe-goe nyan, walaupun jih ka rayeuk, ka ubé-bé nong ka raya. Nyan ya, lalong kiek geutanyoe, tanyoe tadhôi. Oi lé kah ubé raya ka meuphok, phok, phok, phok keunoe. Ha, kon hawai nak com bèe gitiek mai. Nyaman di aneuk miet, nyaman di jih teuka tong nyoe. Na bèe bak mak, na bèe bak yah, nyang hana bèe apa laén. Adak teungam-teungam malang, mangat. Hai ka 7 uroe teungoh hana teumanoe. Tapi hana peue-peue. Nyan gaséh sayang Allah, nyan rahmat nyang keuneuk peugah. Mandum nyan, nyan ka na takra, kan haba bangai. Rahmat Allah, nyan ka lheueh geutuléh dalam kitab majlis, nyang bahwa itu gaséh sayang nyang neubri lé Allah melalui ayah dan bunda. Ka jadeh lahé aneuk keunoe dunia. Watèe ka lahé aneuk, Allah Taala geubri ié susu. Cuman ngon dua krek urat. Na dua krek urat nyang berlaku khusus untuk dipompa ié susu. Watèe aneuk geutanyoe ipeuduek babah bak peuténg susu, nyan langsong teuhah. Peue teuhah? Teuhah utak tanyoe rot keue. Nyan glah laju pikeran teuh. Óh lheueh nyan óh watèe ipomp teuhah utak rot likot, dipompa darah geutanyoe lé jantong. Göt dipompa darah. Sehat geu ureueng inong nyan. Nyang ka jeuet ureueng inong nyang teungoh meungandong, ureueng inong nyang teungoh menyusui, jareueng that ureueng inong sakét. Pakon? Geupeusteril lé Allah. Nyang paleng hebat, ié susu nyang na bak ureueng inong otomatis. Na remote control. Meunyoe teungoh musém ujeuen, ié susu nyan hangat. Meunyoe teungoh musém tarek uroe, ié susu nyan leupie. Pakon? Han patéh dayah man maya. Adapun ingat-ingat keudroe nyan na. Bèk na bi kabu han keudong rasa. Lidah ka lagèe lidah meuruwa, pane na ka tubai. Adapun bèk na cok droe na jép, ibat hana ka leupie meuteuk. Kon lidah tanyoe, lidah bayi. Lidah bayi nyan sensitif. Nyang ka jeuet kon hana aneuk miet, meusé teukeudi teungoh cot uroe tarek. Uroe teungoh göt tarek, teungoh göt seuuem tanyoe tawoe i blang. Aneuk tiba-tiba geurak. Hai deungoe sapeue? Tacok lé geutanyoe langsong tajok ié susu. Na pernah aneuk geutanyoe han jadeh ipiep. Tutong bibi angoh lidah. Han, nyan leupie maken göt jipiep. Itanyoe hék kok hék teuh, tapi jih aman. Rupanya Allah Taala na neupeuduek sesuatu ipat dalam tuboh tanyoe ngon teutel ié susu nyan. Neutanyong lé Allah, "Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban?" Nikmat yang mana yang engkau dustakan? Pakon jeuet keu pengkhianat geutanyoe? Tukadziban neupeugah lé Allah. Tapi sampai dengan detik ini kita masih untuk melawan Allah. Bèk lé syaram dua. Ha, nyan hikmah ka lahé tanyoe dunia. Maka bak malam nyoe, lé geutanyoe taneuk tapeuingat Maulid Nabi, lahé Nabi. Barojih mak göt, barojih. Itanyoe nyang sering tadeungoe-deungoe nyang bahwa watèe lahé Rasulullah, na bidan nyang peungon Siti Aminah. Ha, na bidan-bidan alam gaib geukirém lé Allah. Nyan geuakui lé ureueng. Na trok Siti Asia. Óh lheueh nyan na trok Siti Maryam. Óh lheueh nyan trok Siti Hawa. Óh lheueh nyan trok Siti Sarah. Nyan padahai ureueng nyan ureueng awai-awai duek. Tapi bak malam nyan neupeuhadir lé Allah deungon beuntuk cahaya tapi bisa bekerja, nyang akan menjadi orang yang membantu proses kelahiran baginda Nabi Muhammad. Maka, nyang peureulée tanyoe teupeue lom, rupanya na peuet droe ureuëng inong malam nyan, nyang kon ureuëng peuet droe nyoe, nyang kon manusia-manusia nyang paleng mulia nyoe, hai Siti Maryam. Siti Maryam mak Nabi Isa. Óh lheueh nyan, Siti Sarah peurumoh Nabi Ibrahim. Óh lheueh nyan, Asia peurumoh daripada Firaun jameun. Óh lheueh nyan Siti Hawa peurumoh Nabi Adam. Wajar, karena yang hadir adalah nabi termulia. Allah Taala mengirim ureuëng-ureuëng mulia. Rupanya, ada empat orang manusia biasa, na peuet droe ureuëng inong nyang biasa, gét nyan bak malam nyan juga mendampingi Siti Aminah. Ha, ngon Siti Aminah. Nyang sidroe cit kon seukeudar ngon, saingan Siti Aminah meureuji. Artinya, lé ureuëng inong nyan kok galak na keu Abdullah, tetapi jodoh kon gét nyan. Hana dendam-dendam geuh. Kan lagée geutanyoe nyan, ka tapeugah nyoe, tapeugah jih, ka macam dai laya teuka hana jadeh ngon geutanyoe kah. Ureuëng nyan gét geuh. Soe nyang saingan deungon Siti Aminah? Hai tapeugah saingan, kana gét nyan pih galak geuh. Siti Aminah gét nyan, gét nyan sika ureuëng nyang teututup. Fatimah Syam. Fatimah Syam, karena gét nyan ureuëng nanggroe Syam. Ureuëng nanggroe Syam geukheun gét nyan Fatimah Syam. Peuet droe ureuëng inong nyang na bak watée nyan nyang peungon Siti Aminah, nyang peurtama Fatimah, nyang keudua Ummul Aiman, nyang keulhée Suwaibah, nyang keupeuet Syafa. Nan deungoe kan sejarah nyan? Kan kalian deungoe, na kupeugah, kupeugah laén lah, kupeugah dah. Nyang peungon Siti Aminah malam nyan, nyoe sabab nyoe kupatéh manang ku imum. Na peugah, na yue peugah. Nyang kadang nyang gohlom tadeungoe, kadang na nyang ka tadeungoe, berarti ulangan. Nyang peurtama, nyang peungon, nyang jeuet keu mablien. Nyang jeuet keu ureuëng peungon Nabi melahirkan, Nabi lahé u dunia, até melahirkan Siti Aminah adalah Fatimah, Ummul Aiman nyang keudua, óh lheueh nyan nyang keudua Suwaibah Aslamiyah, nyang keulhée Syafa. Peue tugaih ureuëng nyan malam nyan? Hanya mendampingi Siti Aminah. Hanya mendampingi proses kelahiran Rasulullah. Dan bak malam nyan malaikat meulimpah jai treun. Mandum malaikat seunang bahagia, nyang klik raya nyang keu Iblih. Nyang ka jeuet awak nyang susah watée trok buleuen Mulod, nyan Iblih-Iblih awai duek. Ka udeb lom kadang. Iblih jiklik meulimpah raya. Pakon jiklik? Dia menganggap kehadiran Muhammad adalah malapetaka bagi dia. Puluhan tahun, ratusan tahun Iblih dipeugét ilah daya, ditipu manusia. Akhirnya dengan trok Nabi Muhammad, maka semuanya akan binasa. Binasa pakon? Ngon dakwah Nabi. Wa qul ja'al haq wa zahaqal batil. Trok Rasulullah, maka trok kebenaran. Hai mak meutuwah, watée Nabi lahé, nyang tukang peungon nyoe ureuëng inong nyoe peuet droe. Ureuëng nyan bahagia geuh. Watée neukalon Rasulullah neubantu Siti Aminah. Cuma tugaih geuh nyan geupeungon Siti Aminah. Neupeungon melahirkan. Hana geusie manok, hana geusie unta, hana sapeue-sapeue. Cuman ikut mendampingi. Luar biasa balasan Allah kepada orang yang menyenangkan Siti Aminah. Geupeugah geuduek bak ulée Siti Aminah, "Siti Aminah, watée melahirkan lagée tanyoe deungoe, hana sakét, hana sapeue-sapeue, na teupeue teuga Muhammad ka lahé." Pakon? Pertolongan Allah Taala, pertolongan malaikat, rahmat yang paling sempurna neujok lé Allah Taala. Hana meuilanya meusidroe ureuëng. Hana meukarat Siti Aminah, neuteupeue teuga Rasulullah ka lahé u donya. Abu Lahab watée geudeungoe Muhammad ka lahé, lamiet geupeumeurdeka saboh. Berarti awak nyang beungéh ka lahé Nabi, nyan yatéh Abu Lahab paléng. Abu Lahab seunang. Man dudoe Abu Lahab beungéh ka gob, beungéh ka Abu Lahab nan tukon. Karena Nabi Muhammad jeuet keu Nabi. Tapi segala Nabi Muhammad jeuet keu Rasul, Abu Lahab paih dudoe. Lewat Muhammad, kayaknya nak ngomong dulu. Muhammad, nak jak lé. Gét, Pak, duek-duek na peugah-peugah apa? Segala mumu Nabi 40 segala jeuet keu Rasul, Abu Lahab, até trok Nabi Muhammad, nyang geupok-pok dada. Makanya nak kumongke, nak lagi nak kumongkah. Bangga geuh ho nyang geujak Abu Lahab geuba. Ho nyang geujak Abu Lahab teumé. Artinya geusanjong-sanjong Rasulullah. Man pakon dudoe Abu Lahab beungéh ngon Nabi? Karena Rasulullah membawa kebenaran, Abu Lahab hana sejalan pikiran. Ka lagée nyan keuheundak Allah Taala. Maka Abu Lahab nyoe dipeugét provokator. Artinya difitnah Rasulullah dengan bermacam-macam fitnah. Watée Nabi mantong muda ni baru jih, umu Nabi 25 thon. Watée peletakan Hajar Aswad, inan bak Ka'bah, mandum peugah Rasulullah Al-Amin. Mandum percaya Rasulullah adalah manusia paling sempurna, manusia paling bijaksana. Tapi, watée Nabi jeuet keu rasul, Al-Amin nyoe dihilangkan, dituduh Rasulullah pungo, dituduh Rasulullah sulet, dituduh Rasulullah dengan bermacam-macam tuduhan keji. Kenapa? Karena mereka sudah terganggu dengan kegiatannya. Watée trok Nabi ka neupeugah, nyan kon. Ka neupeukon lé Rasulullah. Maka jih hai mak meutuah, pakat ureuëng seumayang mangat. Nyang susah teuh, tatam ureuëng bak buet maksiet. Tapakat ureuëng meuseudeukah, mudah. Beurangkat sawa tapakat meuseudeukah, na péng geubi. Teukeudi na ureuëng kan geunyang galak geucok ata gob. Pancuri. Bak pancuri talakée seudeukah. Eh, ibi, ibi, kubu. Hitung-hitung mengurangi dosa. Tapi seudeukah bacut, gét, insya Allah, kamoe doa mudah rezeki, mudah. Ijong. Tapi nyang bék tajak tham jih ceumeucue. Meunyo tatham jih ceumeucue, nyan iputa keu ipeugah. Nyan nyang bék kapeugah. Meunyo bit katham lôn, eunteuk malam rumoh. Kadang jih meunan. Mengajak orang lain pada kebaikan itu lebih mudah daripada menantang ataupun melarang orang lain berbuat kejahatan. Ka. Peue balasan Allah Taala keu ureuëng inong nyang peuet droe nyoe? Ngon gara-gara seunang lahé Nabi. Gara-gara bahagia geuh nyan, hai ureuëng nyan ban lahé Rasulullah geucok di ateueh po. Neumat Nabi Muhammad, neucom Rasulullah, neupeupakaian macam-macam lah. Ha, bayi yang ditunggu-tunggu ka trok, ureuëng nyang geupreh-preh ka trok. Allah Taala membalaskan dengan bermacam-macam balasan. Kepada Fatimah Syam, Allah Taala neubri sidroe keturunan, yaitu Utsman bin Abdil As, pasukan terhebat nyang na bak masa Rasulullah. Untuk Fatimah, mablien Nabi, Allah Taala neubri keturunan kepada Fatimah yang mendampingi Aminah. Adalah salah sidroe sahabat yang gagah perkasa, yang sangat berani, dan beliau itu ahli dalam peperangan. Bahkan panglimanya Rasulullah, nama beliau Utsman bin Abdil As. Soe aneuk nyan? Aneuk Fatimah. Pakon gobnyan meurumpok keuturonan cukup lagak, meurumpok ureuëng bela Nabi Muhammad sepanjang masa? Pakon? Karena mak gobnyan geubantu Aminah melahirkan. Nyang keujeuet bék ya peugah mulod. Na peureulée aneuk teubeugöt, bertawasullah dengan kelahiran Nabi Muhammad. Beuseuring tameukhanduri, taniet khanduri tanyoe nyan beutrok keu Rasulullah. Beuseuring tameuseulaweuet, tapeumulia Rasulullah. Ngon sekedar tapeumulia, ureuëng nyoe neupeumulia lahé Nabi, Allah memberi keturunan yang hebat. Nyang keujeuet ureuëng-ureuëng nyang khanduri-khanduri maulid, aneuk gata ukeue-ukeue göt-göt dum, walaupun gobnyan saboh macam. Kan na deh, hai ditangieng ka lam gampông nyoe lagée mah, paléng na gampông nyoe, hom tam juta hobi. Hai peue deh bata-bata teudong. Nyan batat geutanyoe nyan, tetapi lé geutanyoe, bak maulud nyan han tatem thé. Meunyoe untuk maulud barangkaban tatem. Nyan insya Allah Taala adak geutanyoe batat-batat alang, mai bateue-bateue alang, aneuk dudoe ku malém. Göt lah paléng kureueng, ahli ibadat macam-macam tu. Nyan rahmat. Rahmat bak tacinta Rasulullah. Ha. Oleh nyan nyang keudua, ha, Ummul Aiman. Lé Ummul Aiman pih na neubri lé Allah Taala. Putra neujok lé Allah Taala keu Ummul Aiman. Na neujok keuturonan lé Allah Taala, nyang keuturonan nyang juga lagak. Soe nyang lagak nyang neujok? Lagée neujok keupada Fatimah, Nabi Abdil As, keu Ummul Aiman juga Allah Taala memberikan keturunan yang baik. Kepada Syafa, Allah Taala neubri keturunan yang baik. Kepada Syafa, Allah Taala neubri, yaitu sidroe lakoe, sidroe aneuk, yaitu yang bernama dengan Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf nyan toh ureuëng kaya, dermawan, nyang geubantu peujuangan Rasulullah. Soe po aneuk? Aneuk seorang perempuan yang pernah membantu kelahirannya Nabi Muhammad ke dunia, yang mendampingi Siti Aminah, yang nama beliau Syafa. Ngon beureukat geutulông Aminah malam melahirkan, gobnyan neubi lakoe lé Allah Taala ureuëng saleh, dan na aneuk keuturonan gobnyan bernama Abdurrahman bin Auf. Soe nyang hana turi Abdurrahman bin Auf? Abdurrahman bin Auf nyan kaya gobnyan dermawan, rab bacut saho kaya gobnyan lagée Utsman bin Affan. Maka ureuëng nyang khanduri-khanduri maulud nyoe teungku ureuëng kaya. Dermawan geutanyoe untuk tapeumulia uroe lahé Nabi, nyan beutôi-beutôi neubri lé Allah Taala adalah yang luar biasa. Ummul Aiman meureumpok lakoe aneuk Zaid bin Haritsah, meureumpok aneuk Usamah bin Zaid. Usamah bin Zaid nyan soe? Pedangnya Rasulullah. Nyan dalam sejarah Usamah bin Zaid hana pernah geusé meusaboh langkah. Ateueh nama na prang, gobnyan sabe-sabe lhée kreh parang sajan. Meunyoe geupeugah lé ureuëng nyan, manusia gila peperangan. Nyang geudong lam teuh prang nyan peudeueng dua krek wie uneuen, nyan bak babah geugeukab sikin. Sikin nyan, sikin panyang nyan bak babah neukab. Neuék ateueh guda, neupeuplueng guda, peudeueng dua krek, taloe guda hana geumat. Geupeugrob guda lam kawan kaphé bak babah neuh sikin. Pakon? Andai kata peudeueng gobnyan bermasalah, maka na sikin sebagai persiapan. Begitu beraninya. Anak siapa? Ummul Aiman. Ummul Aiman itu siapa? Orang yang mendampingi kelahiran Nabi Muhammad dan orang yang mendidik, mendampingi Rasulullah setelah wafatnya Siti Aminah. Nah, watée Siti Aminah neuwoe bak Allah, nah, watée Siti Aminah neuwoe bak Allah Taala, maka Ummul Aiman lah. Ha, lheueh wafeuet Siti Aminah, Ummul Aiman nyang puwoe Nabi dari Abwa sampai trok keudeh u Meukah. Maka kepada ureuëng syik-ureuëng syik lôn tuan, abang-abang banmandum, dan geutanyoe nyang na inoe dalam gampông nyoe, berbahagialah. Allah Taala mantong geubri keuteunangan jiwa, keuteunangan bagi geutanyoe, ketetapan pikiran bagi geutanyoe untuk selalu bisa memuliakan tiep-tiep thon uroe lahé Nabi Muhammad. Tetapi peusan lôn bak ureuëng droeneuh, bék sekedar geutanyoe tapeugét maulid lagée nyoe, hanya sekedar maulid nyoe. Meunyoe biet geutanyoe sayang keu Nabi, maka teruslah kita bekerja untuk mengembangkan agama Nabi Muhammad dengan taikot majlis taklim. Meunyoe beutôi geutanyoe sayang keu Nabi, sayang keu agama Islam, maka mandum beuna ureuëng jak beuet. Bék lé tatinggai seumayang, bék lé tapeubuet-buet nyang buet nyan jeuet keu rugoe geutanyoe donya dan akhirat, bék lé tatamah-tamah desya, karena óh watée maté geutanyoe akan meukarat, uroe kiamat han ék tapeutupat urusan deungon Allah Taala. Makin le urusan tanyoe dalam donya, makin brat masalah uroe kiamat. Jai masalah lam donya, jai masalah uroe kiamat. Meunyoe peureulée bék na masalah uroe kiamat, bék peugét masalah inoe lam donya. Artinya, meunyoe peureulée bék meukarat uroe kiamat, bék tajak tamah desya inoe dalam donya. Wallahu a'lam. Ha, jadi pertanyaan yang pertama, Assalamualaikum, Abiya, kiban hukum Gampông A dan Gampông B ka geumeuputoh-putoh maulid. Artinya hana geutem lé meubisan ngon maulid. Ha. Maka memang kadang ureuëng nyan dawa taba kadang. Kadang-kadang na meuluka pingan. Peue huköm? Hai, meunyoe tatanyong peue huköm, pane jeuet meunan tameukoh-koh hubungan silaturahmi. Maulid, tujuan maulid adalah untuk mendamaikan masalah, bukan untuk menambah masalah. Tujuan tapeugét maulid untuk eratnya hubungan silaturahmi, tetapi lé geutanyoe uroe nyoe meunoe. Bék tapeugah, kadang-kadang hana geuundang gampông A, hana lé geuundang gampông B. Watée maulud di gampông B, hana lé geuundang gampông A. Nyan bék bagaih that tacok keusimpulan, kadang-kadang hana sép hidangan, meunan jih tapeugah. Ka geumpeue hana sép, hana sép. Ha, mé geujak ureuëng gampông B, berarti habéh tabak. Meunan di awak gampông A, mé jak bak gampông B, Habéh beugulah kadang. Man cit jeuet meunan, meunyo jeuet lôn saran bèk syara meutuah. Maulid adalah, maulid kan lambang permusuhan. Maulid kan lambang perdakwaan. "Wa'tasimu bihablillahi jami'a." Geuyue bersatu padu geutanyoe. Geuyue meusapat geutanyoe. Pajan tameusapat? Maulid adalah ajang silaturahmi yang paling bijaksana, yang tidak memakan biaya. Nyoe geutanyoe malam nyoe tameusilaturahmi, tameujak-jak, tameukalon-kalon, tameungieng-ngieng. Pakon? Karena maulid. Semoga kepada gampông A dan gampông B yang memang antara gampông dengan gampông na timbul kekeliruan bacut-bacut sapat, meunyo jeuet lôn sarankan, wa'mal bimattafaqna. Meunyo teukeudi na dawa bacut sapat, taci peutupat beugöt. Bèk na masalah. Bèk gara-gara tanyoe peugöt maulid, weueh Rasulullah. Itanyoe hana tameuundang-undang. Ureueng jéh hana geuundang ureueng nyoe, ureueng nyoe hana geuundang ureueng jéh. Nyang weueh nan tusoe, Nabi nyang weueh. Keupeue tapeugöt maulid meunyo tapeuweueh Rasulullah? Keupeue tapeugöt maulid lé geutanyoe meunyo teukeudi tapeususah Nabi? Gara 'oh watèe ka trok buleuen maulid, ka trok dawa nyan lom. Watèe hana buleuen maulid, hana dawa nyan. Berarti gara-gara 'oh watèe tanyoe ka trok bak buleuen maulid tapeugöt khanduri, Nabi sabe-sabe neugeusok dada. Alah hai umat lôn, keupeue kajak meudawa? Meunyo memang gara-gara lôn dawa awak droe keuh, bèk lah meunan. Lôn hana lôn yue lagèe nyan. Kamoe göt-göt hai syara meutuah. Nyan teungku nyang deuh tadeungoe haba Nabi meunan geuh. Maka semoga untuk ke depan, barangkasoe mantong hana meucéh gampông A ngon gampông B, adak gampông T ngon gampông W meunan cit. Hana meucéh gampông A ngon gampông B, adak gampông F ngon gampông Z lagèe nyan cit. Adak barangkali gampông. Tanyoe sesama Islam bersaudara. Makin le tameuundang-undang, makin le pahala geubri lé Allah. Ka, yang kedua, Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Geutanyoe na saudara teuh. Saudara nyan gasien, tapi hana meujak-jak lé. Na geukira geukheun seuputôh silaturahmi. Ngon cara hana lé tajak meusaweue-saweue. Alasan hana tameusaweue-saweue karena gara gasien. Dan mandua gasien. Nyoe na. Syara A hana meutangen B. Syara B na itangen hana ngen ban. Nyoe dum nan gasien. Ipat blah deh meulaboh, ideh kuala simpang. Hana geumeujak-jak lé, hana geumeusaweue-saweue. Bèk ilèe tapeugah watèe laén, bak buleuen Maulid nyang memang buleuen nyang memang di Pidie nyoe luar biasa. Na i Pidie uroe raya ureueng hana geuwoe, tapi Maulid geuwoe. Nyan ban persatuan bak buleuen Maulid. Maulid telah mempertemukan dalam persaudaraan. Tapi hana terjadi bak uroe nyoe. Kok trép ka hana geumeujak-jak. Seulama hana tameujak-jak nyan kon karena bungéh. Seulama hana tameujak-jak nyan kon karena tameubenci-benci. Nyan hana geukheun meukoh-koh saudara. Nyang geukheun meukoh-koh saudara, awai dawa. Nyang sidroe gasien, nyang sidroe kaya. Lé ureueng kaya hana geujak bak ureueng gasien. Lé ureueng gasien pih geupeugah, hana kuajak ikei karena kah kaya. Ka dawa, oh nyan teungoh uroe kiamat bandua tamong nuraka. Bahaya putus silaturahmi. Meunyoe neuk nyang jeulaih kan? Meunyoe teungku lôn peugah panyang that. Hana mungkin tapeugah inoe. Neukalon dalam kitab Meukudu Lujen jeuet, neukalon dalam kitab Yawakit Jawahir jeuet, neukalon dalam kitab-kitab, puna ni, kitab fiqh nyang masalah dengan silaturahim, nyang inan na neupeugah kisah. Peugah kisah, kisah nyata orang ahli ibadat, tapi dia tidak pernah melihat kepada saudaranya yang miskin, watèe gobnyan meuninggai, Hana soe teujalok ureuëng ahli ibadat nyoe, kareuna han geutueng syara nyang gasien hantom geusaweue, lé syara gasien nyoe weueh that até. Gara-gara hana sang-sang peurasaan, ureuëng gasien sensitif. Nyan ureuëng gasien sensitif, teulat tapeugah bak ureuëng han geujak lé. Geupeugah pakon teulat that kapeugah lôn, saya makan nyoe lôn gasien, hana pajak. Geucok ju keusimpulan, padahai kon hana tapeugah. Gohlom tapeugah. Teulat tapeugah salah, awai tapeugah, nyan pih le that peue geupeugah. Nyang peue kapeugah bak lôn awai that khanuri, kayue plah geulupak bak lôn. Sabab ilôn gasien, boh na kumé sapeue bak kah. Kok bahaya ureuëng gasien, ureuëng gasien nyang brok babah na, beda ya masalah. Tabantu salah, hana tabantu salah. Ha, nyan teugeumuthu na lhèe-lhèe nalih taneuh pada tuboh. Meulimpah sakét. Sakét-sakét that teugeukheun. Na keujadian lam gampông, ureuëng gasien na geubantu lé ureuëng di sampéng rumoh, ureuëng kaya, na kaya geubacut. Bak saboh uroe ibeudôh manok, ibeudôh manok ureuëng gasien, itamong lam lampôh ureuëng nyang na bacut nyoe. Lé ureuëng nyoe na raseuki geubacut kareuna hana beu. Lé ureuëng gasien jih, lé gasien beu lom, man kan seb syarat. Seb syarat apa? Ureuëng nyoe geupula na jeumpli, teungoh geuteumé-teumé na jeumpli. Ibeudôh manok, itamong ya, lheueh-lheueh na jeumpli. Geungieng lé ureuëng po rumoh nyoe, geuparoh manok. Hai plueng, geucok na batée, ataupun geucok kayée, geurhom, kon ateueh manok, ho laén. Mai manok teukeujot eungkai ié, geu-eu lé ureuëng gasien jih. Oh. Nyang geungieng ju raya geungieng. Oh. Ikah sitapuah jak nyang ata lôn. Sineuk hareuta lôn sikacruk ngon maté. Hai macut, pane kucruk kon kuparoh. Mamé kaparoh, kupeumeunan cara kaparoh, kupeugaya arhom. Kalau kuparoh hana ijak kon kurhom manok, kurhom laén. Ikah teuh hana meukangieng lôn, teuh hana meuka-eu lôn, teuh ka meudoa maté lôn, sapuah hantom kabi keu lôn. Boh putra nyang hana kubi keu droeneuh, barô kana kujok kuah lé kutagut. Puah han kajok mat, gantoe kaboh. Kiban bahasa. Nyoe ku ék roh tajok lom. Tapi meunyo hana tajok, santeun tanyong nyan. Ha, payah jok. Nyang gara-gara nyan kadang putôh cara. Ha, maka bék barang-barang kaho. Ha, tapi meunyo kon ngon niet tapeuputoh syara, hana peue-peue. Assalamualaikum. Ya, waalaikumsalam. Apabila na sidroe teungku geulamar aneuk murit. Oh. Oh. Bagian teumeureuka, teumeureuka. Oh. Tadi membaca di bagian sakitnya tu di sini. Assalamualaikum, apabila sidroe teungku geulamar murit, namun lé murit nyan geutulak dan teungku nyan geupeuhareuem bandum iéleumé nyang ka geubri keu murit nyan. Oh, ku, teupet. Nyang jeuet keu peutanyaan lôn, Nabiya, kiban huköm iéleumé nyan? Saboh treuk, kiban cara geutanyoe supaya bék bagaih teupéh até watée dikheun lé gob? Kiban kujaweueb. Nyoe jawaban pasti na bak ureuëng tanyong. Teuma kareuna ka geutanyong, taci jaweueb. Nyoe, i gurée nyan meukawen ngon, nyoe ka tahu lagée bri leumé keu ureuëng agam peue keu ureuëng inong? Keu ureuëng inong, kan geubri keu ureuëng agam, geupeugah meunoe. Hai kadang ada meunoe. I teungku nyan geuseumeubeuet awak agam, dudoe geupeugah meukawen ngon ureuëng agam nyan. Ha, kon? Ha, berarti sidroe teungku agam geuseumeubeuet aneuk murit inong. Lé teungku nyoe geulakée geupakat si inong nyoe ataupun geuajak aneuk dara nyoe, si murit perempuan nyoe untuk nikah ngon nyan. Lé aneuk murit han geutem. Kheun gurée, meunyo hana katem ngon kameukawen ngon lôn, kameunikah ngon lôn, ubena iéleumé na bak lôn ka kubi keu kah, nyan hana idin donya akhirat kupeuhareuem dan gadôh beureukat. Hana kupeue nyan, awai gadôh iéleumé ureuëng peuhareuem ngon ureuëng teurimong. Kiban cara geujak peuhareuem ileumèe nyang ka geujok, teuntang ileumèe gobnyan. Nyan bukti tanpa keuikhlas, hana ikhlas. Nyan meunyo teukeudi lagèe nyan gurèe, meuseu teukeudi lé gurèe, maka hék buet. Hai ka ijak, soe keuheundak. Nyan ni teungku nyan. Hai na geupeubuet, tapi tuwoe geubeuet bak kada-kada. Kiban ni, kan hai item hai. Nyoe kan keujadian nyang meunoe. Tabeudôh tanyoe ureueng agam, talakèe sidroe ni nyoe. Hai item. Tajak bak gampông jih talakèe hai item. Tajak bak gampông jih talakèe hai item. Soe-soe talakèe hai item. Nan tukang hai item, kan gara-gara hana göt geutanyoe. Kan gara-gara hana jeulamé bak geutanyoe. Pakon hai item, nyang talakèe tanyoe kan peurumoh tanyoe, peurumoh gob. Allah Taala geutuléh si inong nyan kon keu jodoh tanyoe, tapi geupeugöt si inong nyan keu jodoh ureueng laén. Nyan cara tasikapi baten teuh. Pakon hai item, hana geukeuheundak lé Allah. Meunan cit lé sidroe ureueng inong, ka hék geugeupreh sidroe ureueng agam, dudoe lé ureueng agam nyan ka hana jadeh geumeukawen ngon nyan, ka bungéh-bungéh, nyan bahaya teungku. Maka dalam udép nyoe ngat mangat udép, ngat teunang udép. Setiap pertemuan, setiap apa saja yang engkau lakukan sesama kawan yang ada dalam dunia, jangan lupa engkau libatkan Allah di dalam kehidupanmu. Dalam perjalanan geutanyoe, beuna Allah Taala sajan teuh. Meunyoe hana Allah sajan, maka selalu saja akan ada permusuhan. Sabe-sabe na pike, lôn malam nyoe meurumpok ngon droe mak. Meurumpok ngon ureueng droe, meurumpok ngon ureueng droe malam nyoe ramé-ramé. Nyoe tanyoe dua teuh, meunyoe teukeudi lôn han lôn tem puroh Allah dalam pertemuan nyoe. Idroeneuh hana tem puroh Allah dalam pertemuan nyoe. Nyoe tanyoe pasti na dawa, pasti tanyoe na hana mangat. Sidroe ureueng inong geumeunikah ngon sidroe ureueng agam. Pakon geumeunikah? Karena geupeurumpok lé Allah. Lam tiba-tiba kejadian dalam pernikahan gobnyan terjadi perpisahan antara ureueng agam ngon ureueng inong, hana lé dalam nikah. Adakah terjadi permusuhan? Hana peureulée. Meunyoe na Allah Taala sajan, mandua boh pihak geukheun, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina wa aqibna khairan minha." Lé lakoe, i gobnyan geukheun inna lillahi, lé peurumoh geukheun inna lillahi. Pakon geukheun inna lillahi? Meurumpok dua karena geupeuturi lé Allah. Uroe nyoe ka trok watée berpisah, Allah Taala juga yang mentakdirkan untuk berpisah. Maka, kalau seandainya na roh Allah Taala dalam setiap pergerakan geutanyoe, pasti geutanyoe hana akan kecewa. Hana peureulée tameuke pih. Nyoe kon watée phot bak intat linto, intat dara barô, lhée boh gampông meutamon-tamon ureueng lam jurông nyan. Watée ka dawa, pintoe-pintoe jurông gampông-gampông tôp. Ban ka pake, ka cre, deudong, musôh, pat-pat nyang na syahara peugah bandum. Nyan hana ikhlas geutanyoe, hana taturi Allah geutanyoe. Hanjeuet. Peue lom meuseu lagée nyoe, keujadian lagée nyoe, nyoe gambaran tameudoa bék na bak geutanyoe. Ataupun na tadeungoe-deungoe na meunan. Paki meuseu. Sangat tidak logikanya. Artinya sangat tidak ada perkataan yang bisa untuk mendamaikan, bukan untuk tagambarkan. Kiban seorang guru, i gobnyan gara-gara aneuk murid han item meunikah, geujak peuhareuem ileumèe keu aneuk gob, dan bahkan geujak cap aneuk gob teumeureuka, gara-gara han meunikah ngon gobnyan. Berarti teungku nyoe sigohlom gabeuet. Meunyo na kudeungoe droe, nyang teungku nyoe kupuwoe jiniek kupeubuet lom. Soe nyang seumeubeuet bak droeneuh meunakai? Peugah, hanjeuet lagèe nyan. Nampak keikhlasan itu tiada. Kana lagèe ureueng kheun teulah kupeubuet kah. Lagèe tanyoe ma, tanyoe ayah na, até ka batat aneuk, teulah kukeuma aneuk ngon kah. Iya aneuk bèk kheun, ikèe cukup brat teulah ku droen jeuet keuma. Ha, nak meujeuet kupeusan bèk droen ureueng nyan malu. Nyan gara-gara teungku han sép ileumèe, ha, bukan ileumèe, ileumèe jiwa. Ha, semoga bèk na. Dan na keujadian masih lagèe peurtanyaan nyoe, na teuma lam dunia nyoe, kadang na. Tapi, bèk teujadi peurmusuhan dan bèk teujadi upat dalam keuhidupan. Kadang-kadang itu punya mayang-mayang. Nyang hana ka meunikah ngon lôn, ileumèe na bak lôn, ileumèe ka kabeuet bak lôn, nyang hareuem mandum. Kadang geumayang-mayang. Pane na ilèe? Kiban keuneuk peuhareuem ileumèe? Ileumèe nyan kon ata ureueng, Bu. Ileumèe ata Allah. Man gurèe nyoe peutunyok geuh nyan. Geutanyoe wajéb tatakdim keu gurèe. Nyang gèt pakriban? Nyang gèt, meunyoe Meunyoe gurée geutanyoe geupakat meunikah geutanyoe, meukeusud tanyoe sidroe santriwati. I gurée geutanyoe geupakat meunikah tanyoe ngon gobnyan. Nyang gét pakriban, gohlom geupakat beukaleuh takheun. Dan bék talakée jeulamé, pakon kana iéleumé bak gobnyan. Hana mangat mita lakoe teungku lé nyan. Susah. Tapi meunyoe teungku-teungku meudanyan hana kupeue kok. Meunyoe bukan teungku. Meunyoe teungku pane na meunan. Ka lheueh neujaweueb goh jameun lé Abu Buta. Teukeudi na sidroe teungku geujak lakée sidroe aneuk dara, lé aneuk dara nyan han item ngon teungku. Nyan kon teungku nyang rugoe, tapi aneuk dara nyan ureuëng hana geusayang oleh Allah Taala. Nyan soe peugah? Abu peugah. Kon teungku nyang itulak nyan nyang rugoe. Soe cit? Si inong nyoe nyang keuneuk papa. Bék tangieng keu hareuta gobnyan. Ma hana jodoh bagi. Nyang neupeugah lé Abu na nilai tersendiri, bék salah tapeugah. Artinya nyan bahasa-bahasa sindiran-sindiran. Tanyoe payah tameurunoe. Payah tameurunoe untuk memahami bahasa ureuëng tuha. Nyang neukheun lé Abu lagée nyan, karena sukarnya uroe nyoe untuk tamita linto geutanyoe ureuëng na iéleumé agama. Meunan cit, lé tanyoe ureuëng agam susah bak tamita dara barô nyang na iéleumé agama. Oleh nyan, pertanyaan nyang selanjutnya, kiban cara tanyoe bék bagah-bagah that teupeh até teuh watée ikheun lé gob. Bék tadeungoe. Ngak bék teupeh, bék tadeungoe. Hati bék tadeungoe ikheun geutanyoe peugah. Kalau kita ingin hidup aman dalam dunia ini, tutup mata, tutup telinga, teruslah berjalan, insya Allah engkau akan aman selamanya. Karena kita manusia diberikan oleh Allah Taala dua tangan, kita tidak akan mampu menutup mulut manusia. Yang bisa kita lakukan, menutup mata, juga menutup telinga. Kita tak akan mampu menutup mulut orang. Tatôb babah ureuëng nyoe, teuhah babah ureuëng jih. Tatôb dua boh, dua krek jaroe, ipeugah haba awak geulhée. Kiban cit tôb punyueng pit mata jak aju, teupeulée bleuet-bleuet bék reulanggôt. Nyang keuneuk peugah peue bék tapeureumeun sapeue jak aju jih udeb jih, udeb jih, udeb tanyoe, udeb tanyoe. Nyang bék tampake tamputôh-putôh syara. Meunyo taneuk peugah hana ipeugah lam donya nyoe, peue lé nyang hana ipeugah? Taék moto, nyan na ureuëng peugah. Ikheun lé ureuëng, nyang hana seunang ikheun tanyoe moto. Peue hai bloe moto mai jih, nyan lagée model liet jih, keu peue? Berarti ureuëng ék moto nyan ureuëng kriet. Ha, meunyo duek kriet jih, duek liet jih, syara mai lakée hai bi, keu aneuk ikriet. Peue hai bloe moto mah? Kalah. Geubeudôh nyan, bloe deungon. Geubloe moto, bloe deungon. Ikheun ilak, ka peuleumah cah, ka tom-tom gasien, ka pike kuat lakée ata kah. Ka kaya ék deungon, ka peubloe moto, ka ék deungon, moto kah ka gasien keuh. Hana kuat lakée lé kah. Salah lom. Taék moto ipeugah kriet, taék gasien ipeugah, ipeue ék deungon ipeugah tom kaya. Tajak ngon teumpat, ka ipeugah peue ureuëng-ureuëng droe. Dumpeue salah lam donya nyoe. Nyang beutôi pakriban rumoh-rumoh, moto-moto, peue nyang na. Peue peurumoh teuh, tajok keu jih, baru paih. Nyang ka paih, nyang ka nyang. Manusia nyoe cemburu hati di saat hana trok lagée ureuëng nyan pike. Tanyoe bék teupeh-teupeh, bék tadeungoe aju ngon bék teupeh. Ha, pura-pura tapeuklo-klo droe taju. Ha, dang-dang klo biet-biet. Ha? Selanjutnya, apakah meminjam uang bank untuk modal usaha termasuk riba karena suami enggak ada pekerjaan? Jadi terpaksa saya meminjam uang bank dan sekarang saya memohon ampun kepada Allah. Apakah Allah akan mengampuni segala dosa-dosa saya? Yang kedua, kalau kita sudah sering kasih sedekah kepada seseorang, tapi ketika dia mau utang kita, nggak kasih, gimana? Karena orang itu malas bayar utang. Mohon Ustaz jelaskan. Cok péng bank keu modal usaha. Riba ngon hana riba nyan tergantung ngon akad watée geutanyoe cok. Teukeudi meunyoe dalam akad terjadi gandaan pembayaran, tetap ata nyan hanjeuet. Man pakiban cara ngat jeuet? Meunyo pakiban cara ngat jeuet, meunyo talop dalam kitab fiqah, karena fiqah nyan jawaban nyoe kan yak kieh-kieh. Tujuan agama adalah menjelaskan permasalahan umat. Pakon Allah Taala neupeutreun agama, neupeujeuet Islam sebagai aturan. Dan na kitab macam-macam dum nyang ka lheueh neupeugah lé para ulama-ulama jameun nyan untuk menjelaskan persoalan umat. Terjadi riba ngon hana riba pada akad. Meusé tanyoe meunoe, tajak ju bak awak bank tapeugah, "Hai, kapeu-utang péng keu lôn kan? 150 juta." Ibi, padahai kon 150 juta. Padub cit, bayeue 150 juta. Udah dikeudi meunoe. 100. Nyan dia 100, nyan tamutang 100. Watée bayeue tu 120. Nyan teuangkat lé geutanyoe, tata 120. Kumutang péng bak awak kah 120 juta, nyoe kubayeue bacut-bacut beuh. Hana peugah 100, nyoe kumutang 100, untuk kubayeue sampai trok 120. Nyan tergantung bak akadnya. Meunyoe teukeudi tacok bayeue bukon, mubayeue gandaan, bayeue leubeh, tetap ata nyan riba. Makanya perlu kepada ilmu untuk menjelaskan bagaimana cara akad yang benar. Meunyoe teukeudi ka tacok, ka riba, ka desya bagi meunyoe tatobat, geupeuampon. Oh, geupeuampon lé Allah. Kiban cara geupeuampon teuma, nyang nan ata salah nyan, tapulang mandum. Ho tapulang? Ék jeuet tameuseudeukah meunyoe ata hareuem, ata hareuem hana jeuet meuseudeukah ngku. Artinya, hana jeuet meuseudeukah keu sama jeuet, hana jeuet meuseudeukah keu dayah, hana jeuet meuseudeukah kepada tempat-tempat agama. Ho cit tameuseudeukah, maka tempat untuk menginfakkan itu kepada kaum fakir miskin. Jok keu ureuëng gasien. Adakala jak pulang bak that, adakala jak jok péng nyan bak Baitul Mal. Cok péng nyan jok Baitul Mal, meunyoe ka takembalikan kepada negara, nyan sama dengan ka selesai. Pakon? Uang yang haram tidak ada kepemilikan yang sah, kecuali yang sah milik hanya badan yang telah ditetapkan oleh negara. Baitul Mal lah nyan bak geutanyoe. Ka. Selanjutnya, geutanyoe pertanyaan, kita sudah sering kasih sedekah kepada seseorang. Geutanyoe kok sering tameuseudeukah keu jih, asai meurumpok ngon jih sabe tajok seudeukah. Tapi ketika dia mau ngutang, mau utang kita enggak dikasih, gimana? Nyoe tho mutang, peue ureuëng meuseudeukah lakée mutang bak ureuëng ka geumeuseudeukah, peue awak lakée seudeukah lakée mutang bak geutanyoe. Kira nyang beutôi. Tanyoe sering tameuseudeukah keu ureuëng nyan. Tapi ketika dia yang menerima sedekah tu, mau utang kita, nyoe peue utang kita, peue tanyoe mutang bak jih, peue jih mutang bak geutanyoe. Enggak kasih, peue jih han ibi, peue tanyoe han jok. Karena hana titik koma, ka jeuet kupeugah, na tuléh pun tong baca keudroe. Oh, ka, ka, ka. Meunoe. Geutanyoe sering tameuseudeukah ureuëng nyan. Tiba-tiba geutanyoe pi meukarat, teuhai tameuseudeukah, na tabantu-bantu lah. Bak saboh uroe tajak, teuhai neubi peumutang biu. Hana itu. Kiban hukömnya? Ka hana. Kabi peumutang breueh siaré, hana ikeu meukeudroe kutai. Mai lôn na kok meuseudeukah-meuseudeukah keu kah. Salah droe kok meuseudeukah keu lôn. Nyan kiban huköm kan? Ataupun meunoe, nyang teubalek saboh treuk. Geutanyoe sering tameuseudeukah-meuseudeukah keu ureuëng. Keu ureuëng nyan meuteurhai tabantu geuh. Tiba-tiba gobnyan geujak mutang bak geutanyoe, kon lé meuseudeukah, geulakée mutang. Hana tabi. Peue huköm? Pakon hana tabi? Hai meunyoe hana tabi ureuëng lakée bantu, nyan hak tanyoe. Tapi tanyoe na talakée bantu bak Allah. Ingat, talakée bantu han geubi cit. Oi, lôn hana kubi keu jih na alasan. Ilakée mutang bak lôn, hana kubi, na alasan. Peue alasan? Jih beu-oi that ibayeue utang. Meunyoe ka imutang, nyan beuna péng até tajak lakée tan ipeugah. Meuhana tulông jok. Meunyoe teukeudi beu-o tapeu-utang, beu-o tapeu-utang, tameuseudeukah mantong. Meuseudeukah leubeh le pahala daripada tajak peu-utang, watée hana ibayeue, tanyoe payah tanyoe teuingat-ingat teuh keu péng jih, oleh nyan, ijih desya ngon geutanyoe. Udeb lam donya nyoe geuyue meujroh-jroh, geuyue meugöt-göt. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa, wala ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Geuyue meutulông-tulông bak buet gét, han geubri meubantu-bantu bak buet nyang salah. Ha, ka abéh. Mantap. Ha. Jumlah infak nibak malam nyoe untuk pergerakan BMU 2.358.500 rupiah. Tupo péng. Nyoe péng malinggon, ha? Ha, kok tri baru buah. Ha, berarti jumlah nyang kana 2.358.000 rupiah. Di ateueh sedekah nyang ka neuinfak, semoga bermanfaat. Ha, kepada ureuëng nyang akan menerima dan keu geutanyoe nyang bersedekah neubalaskan lé Allah Taala dengan bermacam lipatan gandaan. Leubeh-leubeh geutanyoe tameusedekah nyoe dalam acara memperingati Maulid Nabi dan taamalkan perintah Allah, tateurimong wasiat Nabi. Terima kasih atas perhatian. Wallahu.